សូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គ Châu rùm chỉ chôn tí bốn. Trong thời ca bộ xa rai vừa rừng mà chỉ miệng và đẹp và tiên năng tích. Xâm rạp nhôm nè, châu rùm mớ nơi khăn ông phía đi. Nhôm ai xâm đai mà tệ dụng bò xô nòm bán. Và thay ca cảm ơn rồi bỏ nhôm đó là khăn nha. Nâng trời thamai xa lòi tọp. Này đi tí trong màu. ចម្រើនពរញោមសាធិដ្ឋាសម្រាប់ការបកស្រាយនៅក្នុងពេលនេះពាក់ព័ន្ធនឹងមជ្ឈិមាបដិបទាអាត្មាភាពនឹងបកស្រាយពីបែបឲ្យញោមស្ដាប់ណាបែបទី1ក៏បកស្រាយបែបខ្លឹមសារពាក្យវេយ្យាករណ៍បកស្រាយជាខ្លឹមសារពាក្យអត់ទាន់និយាយពីន័យពិតវាអចំទេបកស្រាយបែបខ្លឹមសារពាក្យដែលយើងគួរតែប្រើវាត្រឹមត្រូវខ្លឹមសារនៃពាក្យនោះវាមានន័យថាម៉េច ដល់ពេលការបកស្រាយក្នុងបែបទី2គឺបកស្រាយបែបអត្តន័យអញ្ចឹងដំបូងដៃនឹងអត់និយាយរឿងខ្លឹមសារអត្តន័យទេនិយាយតែរឿងខ្លឹមសារពាក្យតន់ណាអ្នកស្ដាប់កុំឲ្យស្ដាប់ឬយល់ច្រឡំថាញ័យនឹងនិយាយខ្លឹមសារណីខុសគ្នាតែមិនដូចគ្នាទេខ្ញុំមើលថាបកស្រាយនឹងថាវាខុសគ្នាមិនបើជាអសារទៀតថាការនិយាយដំបូងដៃនេះគឺបកស្រាយជាខ្លឹមសារពាក្យជាពិសេសទៅលើការបកស្រាយរបស់អ្នកទាំង 3 ឥឡូវចាត់ទុកថាយើងនិយាយគ្នាទៅចោះព្រោះអាត្មាបើកឲ្យញោមមានការដេញដោលបានណាមិនអាត្មាអ្នកនាំមុខគេទេអត់ទេអត់នាំមុខគេទេគ្រាន់តែជាចំណែកមួយក្នុងទីនេះឥឡូវយើងមកវិភាគអស់គ្នាញោមនៅក្នុងខ្សែអត្តវីដេអូមួយប្រហែលជាញោមខ្លះមិនបានមើលទេអាមរយៈហ្នឹងមរយៈមុនហ្នឹងមានការបកស្រាយទៅលើពាក្យថាមជ្ឈិមាបដិបទា ដែលពាក្យនេះវាជាពាក្យមាននៅក្នុងពុទ្ធដីកាព្រះនៅក្នុងធម្មចក្រកបវត្តនសូត្រនៅក្នុងធម្មទេសនាទី1មានន័យថាក្រោយពុទ្ធត្រាស់ដឹងនឹងប្រងអាចនិយាយជាធម៌ជាអាជាខ្លឹមសារមានប្រយោជន៍នេះបន្តិចនោះបន្តិចប៉ុន្តែមិនយកជាការទេមានន័យថាមិនធំដុំទេដំណើរនៃការត្រាស់ដឹងបពុទ្ធត្រាស់ដឹងដំបូងសង្ងំស្ងៀមបំពិលអតិថិជនបំពិលអតិថិជនអត់ធ្វើអីទេតែនិយាយក៏អត់និយាយដែរបង พอตะปีปลัดตึดนั้นมาอ้องจับดาวตรวจมือทาตาครูช่วยปยลนานามุนเกนะตำนาเนาะพอตะปีอ้องตรวจตรวจพิจารณาถ้าเคยครูบอกខ្លួនឯងครูน้องตีนั้นสมดาวยกเนี่ยทลอบช่วยบังเรียนปีปัจจัยกระเทศกรรมฐานปีไอ้กาตอนตรัสดังนะครูปุ๊ดเจ็ดบัวผมมวยชนะมาโยมมันตรัสดังแม่นบัวสายตรัสดังทันสายที่แม่นที่ผมมวยชนะมา ก็มวยชนะได้สักบุญจานะแต่มามันบานใหญ่นะในขนมจะลองน้องก็ทุลอบานอะไรตะบอสามณะเตรียมเนี่ยบุหรี่ขี้นะกีบังเรียนกีบดอลกีบบอลคลาคลาบองทุลอบโจตือไรกีอย่างโกจับตกทาเกจิครูในขนมโลกไกยถั่วการบังเรียนปีปัจจัยกิจกรรมทานไอติดตัวแต่เราไปบองใจดังเราบองเคยทานนี่เหมือนกีเพลิงรมดอตกที่กูเจ้งพี่นั่งตะเตียนตอนนี้ ยังก็รวบเนี่ยแต่ก่อนนั้นท่าจีกรูได้ให้ก็ตรวจมือท่าตาเนี่ยแต่ก่อนนั้นตนาห้อยผู้ใบขี้เดียวอยู่เนาะตรวจมือตัวอ๋อสลับบ่ห้าวจ้าจ้าห้อยให้สลับน้องกำนาวการนาสัญญาภพบ่จีบประเภทสัตว์ได้ก็อัดเปล่าแต่จีปลากายมาดังเรื่องเต้ในจัดคางขนองนั่นไงรูการเนื้อรูไปเจตันซอมทนตรวจเรื่องดังลือเนี่ยเอาแต่ดังลือดังเรียนเรื่องเราเดี๋ยวอยู่บ่าวในบ่าวแต่จีน่ะพลัสออกไปสมบุกนะ เอาแต่บางเพนามีแต่เรื่องโยมจ้องไอ้บัดเรื่องนะแมนไว้ตัวซับเอตัวจุยลุกตรอกยังอ้อเรื่องมันบัดมันโยมบัดไว้สบกดาวตัวคงมาจูบเรื่องนั่นนะโยมจะจราจรโยมบัดลานรองไงอุทโยมบัดไว้สบกจราจรน้องเนี่ยไงพี่น้องเรื่องเตียนปักตะเนี่ยปักตะเนาะผ่าลุยเรื่องเตียนโจลอะไรนี่ทลายนุทลายเรื่องเตียนตะลุกโดบลอมปากกาเรื่องเตียนไงนี่ยังแมนไว้สบกแมนจุบมือไว้สบกเอ จ่อยบาดเรื่องตัวสตรอกยังอ้อเรื่องเดี๋ยวเลย
đó bây giờ tham trong dây thà ta bỏ buồn pram đẹp nó quật việc đăng lưu rừng trao nó còn bây giờ thôi đó bây giờ còn so mà vì thi nóng chân nhà buồn và chạy cái tên mối đề đài mình chia diêm dọc chân mà đăng lưu rừng hàng khá nữa nhiều mình dối lại trong lại nâng đó bây giờ là tập hòa cầm nát bàn vò nó cao sạc mà bộ hết mà chung phục cái hai thà xanh dây pro mới nó đấy vì ở đăng rừng đăng rào này phương xong phụ nhận giang cả đằng rừng đằng ra cũng bị om giang om giang trong tháp viện miền nam tới rung khan luôn muốn phần về sợi bị giang đấy đặc biệt một bột trà đóng con tới bị vô bài thẩm lý cực mạnh anh sạt sợi thả sợi thì cho những phía xa những cái phà khoa phía xa bởi lấy hạt khoa phía xa sẽ đọc dương xuất áp hạ thả sợi sợi là anh trong đằng lư trong o thôn thọp đặc biệt bột trà đóng tròn phía nước sợi vào rồi à trong lại nó nhung như riêng cận tới chứ một bột cùng nơi chỉ ngô ngô chui một độ ban càng vậy nhung ở miền bắc chui bò bò sợi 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 cái nào ở đây nào ở miền bắc chui sợi chụp nhôm đây ở đây không chờ lòm đại đại này na trần nam tại miền là rom ở cha chụp bùa thật rương đại vì lục lực bẹ quan pa để há này nhung bò bột nó ngay cầm pu lơ kê hai bờ bò cầm pu lơ kê bò ong chui ban là phải vô đường cần mừng nhôm đằng này bài cùng ở chỗ tru tru tay nặng bay cầm đo nia dương trôn màu nơi non sông máy để vào buôn bọn nơi ruộng nơi lõi nữa hàng miền bắc chôn chôn là miền dụ này sọc dương hà phía xa nơi ruộng bọn nơi ruộng nơi lõi nó là câu bọn bọn một bọn chỉ câu trả những là câu bọn bọn nó vì miền rừng ở tầm nâu cho mùi nơi câu mùi tiệt xóm rừng mình thân nâu đó kia là câu mà nó bị sọc bị lược tọa bọn vay lược tọa từ tập bốn một bốn từ khuất đấy nè bọn từ cho trăm cả đá lời mà đó bị bơi chị ông nó cười bọn thả bọn mình cùng một chơi hát một cùng ấy hát đại hai giống bọn một xu một đoàn với bọn thả bà mà hát bộ phận mình chọn là thang cốt cả đại thế xong rồi bao nhiêu là thang cốt cả đại thứ ba này anh ấy cứ vô đó mà rồi khoát ảnh ta này tục chật xa thằng ấy bộ phận nơi khoát hết nó cơ rồi bộ phận nhá tự đề vàng mình để nó khơi được chặt thì ra cả đại cả hai trò bán nó lựa tọt tự tiền màu lực tì vì phút tự tiền tất tiết mẹ mình chui nhiệt từ vốn đấy nhóm nhóm mưa tập chặt đấy mẹ mà bơ nâng tập tê bọc luôn đấy nhóm cật mỡ do khuôn anh tập bèn toa cà pia tập tê mình ao chúng ta chư cha được dọc tê hả mày con non ngào nhóm bảo bây giờ mình đang rương tàng hai tập bèn này ở khỏi lại mấy con mà do mèo chỉ vượt bỏ một bèn còn toa một chư cha dọc tê anh sấy còn lộn dây bự không trâu nó dọc sao sao chặt lộn nó mẹ nhận vô bài dây mà tê không biết đây ê phụ đi về chơi bên nào với phụ thằng không bên này nữa. Đợt về ông từ lương tỷ phí quạt nó dòng thiệt thà rụp ông lương tỷ phí nó lại nó tụt chặt thế nào đại chặt bên từ bên luôn. Còn lương tỷ bay này nhom lương tỷ bay nhom máu thiệt lương tỷ bay. Đợt về trong thời gian quân cha ná mấy con lương pin lương bay lương chụp giống buồn lương được pram lương được giang mày truột mờ lương mày chết mày chết chặt đào truột mờ đất cả này. Hãy đấy ban chỉ đại những vùng pro chụp ở năng sao truột mờ đất cả nó khơi bồn nhiệt bao bóng luôn. Của đất cao bên miền đúng lọt thợ bạc ruộng kia phòng mâu thì thằng con tôi thầm lạc cái đài để lấy việc đo pê đo về liệu vào việc được phải bị tôm nhé việc đo pê trời chứ đố hay dương thực khuẩn mà tụi bây nhóm dạo đài thực tròn ao chứ đố của vê lê bách tơ này toàn ấy nhóm được phải tôm với trời chứ đố nhóm được thơm mạnh ao chứ đố đúng vậy thật phải bị trời xoay nhưng cho dù là đạp phải tôm tôm hay bị trời xoay à tôi thơm mạnh với bạn rồi mưu chào thì chứ thường bị bạn soi đúng không hỏi bạn soi chụp với bạn soi tôi đuôi đây à tề thò mà chuyện nó không biết là nào thế này thì trắng tục hàng nát ta bởi dương gì từ lực phải xoáy thả tăng nơi thấy phải rút bay thì thôi nhỏ chẳng nhôm mưa bờ miền cấp buồn na thưa phải xoáy nó mà soi bảo tốt bị soi à vì là bay tàu à còn chả bắt đầu trộn bớ thế nào ba ba cam mà đò lại sạch nhiệt nó cứ tơi tàn trắng còn lên từ khoát từ mẹ đặt mình đồ gì tận á thế nữa để mình chơi mưa rừng đá cũng cắt ở đây vậy dù cái cũng cắt ở đây đừng bèn dù dù từ khoát đây nhưng mưa pi đòn hay mưa dù chỉ vượt từ bèn còn toàn là bữa than dồn nó chè uột khua thật này hà chiết na mà u thôi còn ná này hà chiết tiệt lỗ buôn nữa tập quạt à mưa ấy này hà chiết giống mạch bắp à ý còn ná bên miền thằng kia miền rừng mà đòn nó sẽ được dồn luôn từ bèn lương à còn đang lại mình ao sa lan nhận sọc mày cho như mưa bột mưa giờ khuôn anh được bèn con to nè thật mừng và nó nói mình hai ta phóng cực chuyện mà nó cho bờ bị khổ xong cả màu thì mình đủ đá nữa mình hoặc là phóng phóng phải đẹp hòn mấy ai nhỏ phóng thật chút nữa
ta lành mai ta lành ở bình bất tuấn cận mệt ta lành bất tê thế nè đó về giống á quân dây rương prap nè sọc tham đa ta miền tây ở bạch cò nè mình cái tây chỉ khó nhưng cận mệt anh ấy tru tru hàng đa đó về một từ khoát lực thì bay ban tâm lai của ông đó đó về về lìa ta đó về về lìa trời giống được fly fly được trời soi giống khoát chứ nè đó về rồi có hoạt ban từ khoát tiện đai nè hỏi sẽ đại bị đồ đập hẹn lừa còn toạc tới cũng đình bành đình cầm chặt sầm lấp phụ sạc sẹo vùng nông sơn đại phu nhom là của đội từ Afghanistan Pakistan bị bắt từ rồi bị phần màn chia pram rồi chín năm môn biển của ca lắm phần màn chia pram pon chín năm và vọt bọc phụ kế màu bị nông phụ sạc sẹo nó màu bị tật đầy của rạp họ phủ bông đúng không đó bị bay nó cờ cày vào ông bệ cày sao mai vào ông bệ nó biến nó cày nông tít tật lọt từ nông bình khla nhom mới bột rụt thôm thôm nơi bờ tây Afghanistan bờ tây Pakistan ấy đất đầy đồng bào nông người miền bột hạt này hay rung rương tiền từ mấy môn mà đó là nông bột bột nông cầm tịch quá hay đấy sau thời bột rụng cầm tịch tiền nhom mới đi bờ tây Afghanistan một nó bột tụt tài lệ ban châu can cặp nó rồi bẹ đồng thô mô bột rụng nữa đại kỳ chặt tục tháp bẹ tệ gặp hoàn chia rồi co xây cái vật thổ bỏ rán người viêm tục đại vừa bạc can bị đặt loại bay cầm tịch quá dường đấy cào chứ nè máy nè cào nong phong nè mình còn ba chứ nong tê còn cào nong phong này phụ đạo sanh châu cào phong cái nhất trong dây thắt kinh của phụng khoát là nhom mệt ọt nuôi chi tân là khoát chứ nè cái nhất đại tham gia trong dây thà bà phong cùng nơi chừng ngô ngô nhom diệt bà phong chui ban phong bờ chui ban tập tập thì đôi khi nè tập bỏ thằng pi nè nữa tập bì thằng bay nè nữa pi nè nữa được cái thằng luôn ấy sầm nắng cả sạt môn sợ đằng lư và rồi cô chặt tục ta sôi đấy để giải áp hoạt đấy bởi vì quân trả đắng bọn chui bàn tập pháp gần bước phần nâng hơi là sọc mình vô thế này là sọc dương nơi ta rốt tập pia rốt pia đông mô này tập pia tập pia thôi mình sẽ gặp rộng mưa bột ra tập đất tụi bây tập pia đâu chúng đưa cái đâu vì lo mưa tính nữa tập pia đông mô sọc cái đông nhé sang thằng ạch mà đông có tập pia đấy sang ngay đi nào tập kia đi chào đông mô là mình có tập pia đây vô lý quật không anh đang mong pi cầm sao anh đi cà phần vô thom tê sanh bao lô phong nhưng bảo bật tô tới bật tô lô một kề bận đào xa sanh lập thằng on nó bồ đà sanh miền tận lô tê đẹp bồ chặt tục thạc côn chữ bom phong chặt tục thạ bận đào bồ đề sát prám nữa đại bận to pi bom miền tận lô tê đã chặt tục thạc côn chữ bom là pề lô dương á mà đang chữ mù lại đây cái na cũng dây vô này hiện dây năng dây tê sanh phải vô để bảo tê là việc bị thạc tê đai bàn tay là việc lực sụp thời màu cà tròn chạm thì chiên cà phải vô hay sự mặt tập hiệp này cao phải vô lưng sau chừng bụng bồi thì phòng bụng bồi nè và hai tầm manu scoot li li đa dây tam thọ tam bát sát nó có bên đường biên sự mặt tập hiệp ok bên trời bàn này đặc biệt luôn dương liên đòn nào đòn ấy rồi tập hiệp vô manu mùi bàn này à chàng tiếp chàng chân này bị đá ông thả đá tê sanh vì bà bạn đó sau nó tập chất và song kêu chung sau nó tập chất và song hèm chiêu à cha hèm chiếu vì đây bà răng châu cục cầu sọc bò lốt lục trong ấy bị chia bò rót lục vô khơi tham biên là bị chia bò rót dương khang thế bạn ai cũng đọc luôn ban ủa bởi dương tuột răng chân chân bị anh đi cùng bà răng còn nơi đàn anh đi cùng chùa này này àm hàm bật sọc ngay này anh nó bị trượt dương du hồi chùa nữa nè đại đã khắc sanh lâu lâu mà hàm vẫn nó bị tha luôn bia tê miền khmer na tơ văn vốn luôn à bộ bà lon khmer nó bị sai ở nông chùa dương bởi dương sai tan thì dương nhục nhung bụi sai dương thân bị dẹ nhung chậm toán đấy thôi à đa tu bà co rừng non bộ ở dương chùa này dương vốn của miền khmer này chúng ca tới khmer với mình trong chùa này thì ao chi tầm nó sải bọc sọc té mình thà thay thay na cái đau nhổm sải lành chiết đôi từ kia nè có đoạn thà bị thà được trong sải lành chiết với miền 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 bộ khác đại viên mình chỉ nè phải dạy luôn ái với bà co rừng ai bộ khác tiếp với đôi chỉ sạp thiên đại viên sải lành dạy luôn ái bị tứ ao tại bàn phải dạy tụ bài chỗ đại một bộ tết của bài chỗ đại bàn tay chỉ phía rồi chỉ đơn thay miền sải lành mình miền sải lành sạp ở tây thì sải lành bộ chiết sạp luôn ái mình châu chưa bộ tết thì có đoạn thà dương mình chỉ dương vô bị kia dương trẻ chào thà môi khang môi môi khang môi chào sao mai thằng công riêng để dùng nếu không có xe hôm nay chia bờ ruột trời sao mai xa thiên ở ruột nó chết thằng thằng công riêng để dùng châu chưa bờ đất nhưng cũng phải đua đã bom năng chào làng càn cặp nó khơi thà chọn ở phải chỉ mà chặt ca luôn ấy đâu về cục rồng được than thiệp luôn anh bán mà cầm tiền mưa khơi than đấy cô mình sao anh chết đấy mà phải đua làm ta tiền bị bột bột đâu về nếu không bột bột vuông cái cho à cô năng xây ra vì miền là mai giống phong vì miền là lòm phong tới nhẹ nhàng nhẹ nhàng liền đó về dương này cày cày nó của bọn ta che chá phù phù các bọn chiết ấy dạng mà ai dương mưa khơi nằm mà trùng nắng dương mà đang tham với dạng mà chiết dạng dương mà chuẩn ta lăng phụ nó mà chuẩn tham mình ta lăng chiết mai thì mai nào của ta lăng chiết đây dùng bài thì mai đi miền một chế tân á châu chương bồ đề thì
và tại ai thà thuê đường khác cầu hẹp phò đại vì bị bạc hình dũng hay nẹ sọc cố bị bạc hình dũng và tại ai chung thật lãnh bộ đồ tế có bọt chết ai mình đi này à trong cái lãnh mà chồng có đo chìm nó sẽ thà chìm nó sẽ và bánh hát nó trong thà dương sơ nghiện dây rộp này à càng dịch sắc sắc này định ọc à tam Facebook chạy đào nó việc chìm nó sẽ đi à càng dịch này bạc chè chung ho dây bàn vì chìm nó sẽ ở mày giống khoa và bật thoa nâng khoa và bật thoa nó càng nghị mong dây khi nhận được chóm hay của khoa vị thi nó càng dây khoa sao là bạn nó càng tiền chất khoa sao là bạn nó cá cùng ruộng gầm nịch xả sàng dố cái này anh vô khơi mạch anh vô khơi mà lời sàng dố khi nhận đào bình nhiên cao ọt bộ còn sẽ lãnh chuyện được nhiều rồi với khoa hà niệm này nhôm hãy kia của mình trong và cao rụp hiệp năng đài dòng bàn chế và cao rụp hiệp krom krom đi krom đi krom krom đi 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 lời tham mình dạy tiếp tập một vinh tha bờ ong cùng nơi ở tràm phật nội dung của ông chui tam để dạy càng dạy đài hơi dưỡng sự biết đông thọ sự biết ni sự biết nu nên dạy dạy cho đời sau còn sau cái tê sanh bảo lục phong lục dương mà đăng chia tự tê về ná na kinh nhà nhung gần ná dạy tròn tròn chạy lệ tiền miền bắc hồ kê xua thả hay đây bàn chia miền ca dụ đăng dạng đài bên chui dễ nữa rõ như vậy tha việc một hai trăm ngàn thằng viên trẻ viên chồng sầm biết ni sầm biết nu nè kha cái chết đăng đai bàn tay cái thảm toàn đo pe với lấy anh cái chết là à đăng pe ná đi vậy pe sạch tại anh đấy chồng vì mà được thảm toàn đo pe tu ấy chẳng hạn dương việc tu khó ca là vậy được thảm dương mình dây sợ đăng ấy chẳng nghe nhảy nhảy dây sợ đăng đường đăng ra bắt qua cả lại tây sản cái thai chẳng đăng cả lại tây sản để phụ lục xong qua đang bánh ra cái ná cùng vô đây chặt tục thảm mà ông bắt qua lại tây sản để cho lô la khó thần đâu cùng miền rương này thả dương vừa thả đâu vậy trong dây tha bọn ta đăng phim trong đà rô cừu đấy là đặt cừu đấy nè đòi đây cả nà đấy mà rô bảo cứu bằng cừu chuyện bản thì mình nhưng vẫn đánh thế đấy vẫn đánh nà tiệt chết nà tiệt chết nà tiệt chết tạm một đáp là nhung nà tiệt chết từ từ ngày mùi nước đà bọn buôn cung từ phật tia cho mùi nà chỉ vụ mùi à chỉ vụ mùi nước quật nè buộc cài quật đặt nà thì bàn tay quật được đôi thà quật trong rô pleasure rồi phật tục đấy tạm đăng thứ mình quật đặt cài vậy đặc biệt mà chùa bảy tháng còn coi là còn bảy na chùa bảo còn một tháng này bộ đôi khné chẳng lẽ tẹt khné chẳng lẽ thế nào ấy chẳng phía sạp đó sạp nữa bảo cũng một bậc can đây bảo cũng tập đi đi với đồ dây thua thì tôi hai bằng hai trai của bảo đam thà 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 cũng nó mua chín nè chín là sấy nè bảy chín nè cứ thà nè chín nè vay vay từng buông tay còn vô này còn nó còn vô chứ là trang đã chín nè thầm lai ngày cao chụp khné cất chẳng có hô thà bạc tiền nhổ hô thà bạc tiền bảo cũng bảo đây giờ tiết à từ đầu nà cái nà cái nà cái từ đó nó khơi pram on nó dùng đại lực ra thế hả bạn như vậy ký nữa quạt thằng pram nè nâng cấp bị đau nâng chiếc xe thà lại đi chụp vùng bỏ on lại tê nè priem trường vàng nông tê rồi bị tu tê thà một trên pra trên tra đằng lại giống tôi của trên một tam khơi một du về nhung rồi khơi on thử tục cái đấy ra tôi ở bài ở tầng ở sông khâm lên chưa muốn bọc luôn này nhé cái đám tê thằng bột trắng về mưa dù với âm cáo đấy mấy khạp về nó rột chào rồi tao rột rột chào không toàn tới ngày gì chừng ngày đi lại này luôn này rột từ trên bị bóng mà rồi phê vô nhùng chừng ngày đây mà rồi phê vô sọc với man mày chừng ngày đấy nó vô mà rồi phê vô chứ mà vô đã buôn cả lô mà rồi phê của man từ ngày mình tới nó tìm thì thùng này vô khác thì cần chỉ buôn cả lô khác thì bay cả lô khác chỉ đập pi cả lô nhùng vô mày muốn mà đang chỉ vô sọc dương nhà mày có đây tại vô cho mày muốn buôn của miền bay của miền đọc pi cái lâu có miền là mà cất ở tiệm hot na tham vào vô buồn cái lâu mà rồi vô mình tính na nhung để làm rồi cái lâu chắc đấy bên đang xem mới bây giờ ông tam rồi đó nó ngọn nhung cho tam rồi nó chụp tới cô hôm nay thua tới giờ đạp tới ban đây tê ban tầm này cột đại tra đăng chia sao ta ban đã bộc cùn à dương cùng tự bao cùng một chỗ bên ngày to bên nông bao cái chuyện này thua thua thì để được nông thôn mà tê sanh nó bốn địa thì mua bánh vẽ ký nó vừa miên bị tham mai chỉ miên và để cả tia thôi nhé đại bị nó dừng trời chậm bệnh do một giây thằng tì để lời tham ma còn vô bài phía xa sạp sân toàn giấy thì cái đây tì nhôm mai chỉ miên và để cả tia nữa lục sọc tu còn miên và tệ dụng bò đấy thằng bong bong và riêng cái tham mai chỉ miên và để cả tia đa cái đa đa phẩy cả đá phơi nó vậy để quan giấy cả đá nó lại giống phơi này phơi cả đá phơi phơi đá ấy giống làm bọc làm ấy bên đây giống quan giấy giang từ hồi là thế đại phần điểm hạ riêng hay nó lục tự bộ sai thầm mềm giống tê
phía xa bị phơi men và lấy hạt thầm mía phía xa bị phơi men và phơi cái men sẩm đai giờ phơi đá phơi thon thì sẩm đai giờ thà vị thi nông ca đồng đo tốt kho bạc để bạc sờ sẩm thị bảy nhai để lục bộ sải mà tuôi chẳng tới chấm này lục khâm biệt sanh nó cũng có miếng cá bộ sải đấy có thà rom trai ở rom ở ai chẳng tới mà tham gia trong cái rồi nè lấy nhà tận bay nó tụng bắt đầu dần tham gia vẫn vô phía xa sạt nhôm đạp tinh nhôm nhôm mà bị tham mai chỉ mía nó cũng toàn gì bưng phơi nhôm cũng toàn chỉ đường phơi ấy phơi thằng nó là rom phơi rồi phơi mẹ mày ẩn vậy dừng vậy tập bị mặt trên mía ba nói bùi dương cái dùng một bài mai để nhôm bây giờ sắm đồ mua việt sna nhôm cùng ai cùng bên bị tham mà mình sỏi liếm thì trời dây đường sẽ để trời dây đi dần nhé nhôm cùng bên đây đây nó ha sỏi thì nhôm bị tham mặt trên mía bắt đệ bắt tia rồi tham mạch chi miên dừng dây tham mạch chi miên á đại dương prai tha cả đà ta trời on cả đà nó xây ghê nhưng sản phẩm ca dù khơi bọn này sọc dương khá là mình tự quay có thả đại cả đà nó ưu ta ho ưu thọ tha dương dâu luôn từ bịch chuyện châu ấy mua đại việt bọt chung bên dương nó miên khang khang dương mình thả khang khang dương nó chia so chia mai chia bà la chia chua chia trang chia tua lại đây ca dâu luôn từ bịch châu bà lọt nó hai ta cả đà là ú thì ho nó bảo này bao đồng thằng cùng chẳng na thứ bạn na thứ đang thử mạch tê ú thọ tham mũi rồng cua tiền để dương đang than nó mà nó cọ tê tại mặt hàng kia tê đẹp cọ một thứ bạn nữa nữa dương đi mưa vô đây còn tại mạch tê cả hai ta cả đá nó cả đá là miền này thằng bờ dương ao từ cà pia từ cành trường đẹp rồng cua từ đầu kho đầu trời thứ vì ớt cả đá tê để hai ta ớt cả đá thì mũi bên này thằng vì hạ bị đôi thay dương tới cà pia thằng mũi tại lan cho mình nè, hỏi mùi tiệt nó rừng to luôn đấy nè, từ cà pê mà nốt tuôn chỉ đấy vì miếng thịt trâu chỉ mùi nhẹ khang, nhưng bây giờ từ cà pê na cái tuôn chỉ đấy vẫn đằng đấy nè, và nẹt biệt biến một khang chiến, nhưng vị ban chỉ tì thằng anh bên chật chỉ mùi nẹt tuôn chỉ đi tới, vì lo mơ tan trắng, bàn tay nè nẹt khang nè vì cho vạch câu ai nhỉ ai thì chui ấy bây giờ từ căn chưa là khang tới vì miếng là rom thà trâu đây của dân đang thắc hỏi toàn đấy nhung bà dương bà dương từ căn chương nẹt khang nè nẹt khang đại tham trong dây thà nẹt đại là một thứ bạn nẹt tôn chế nè vì biên là rom tha luôn ai nấn mình trời đài đại xa ấy đại xa tha của dương bạn đăng hàng đa toàn đấy nhung dương bạn đăng hàng đa ông tha nẹt đại dương thứ nẹt đại kim một thứ bạn mà hàng tiền nó vía nè nắng tiếp việc khâu đó về giống bây giờ từ can chương thì mùi nè khang tới việt ma thì mình những việt ma đang bị thai dương nó việt thơ ấy việt xóm còn nơi miền rom chẳng những tuần này đó về giống thơ mạch đó sải vì rìa đây vì rìa đấy mà đang chơi thơ mạch từ na của mình tới từ na của mình tới giống miền ta can nơi kiềm nhung ca và can chấm ho thật luôn mình là vô khang na thằng quá tới chỉ đường trừ nhung tuần là ta nặng này nhung nhung tuần ta nặng còn nhung ở vậy để tham gia trong giấy tha anh ấy gì cả đá khó nè cả đá đây hôm nay dương cho tôi prau thì u tôi thả bờ mũi thử bạc mũi bờ dương từ chư cha thì mũi mặc hàng tiếp vì là o sầm rạp nè nấn vì sao mà rom rạp dương và tái chỉ cầm đất đây kỳ dùng mà dây thay dương từ chui đã tuôn sáu cho sợi bờ dương mình đẹp khàng mình chẳng đòi về giống thương mệt miền là thả không từ là vô cho bây giờ từ căn từ châu trường cho môi nhạc lăng từ mong tới nhạc thứ ba kê giống luôn ai của bạn đang thực hiện trời giống của bia riêng định miền xây vật trang những đài này những đài miền rong thắt được xây kỳ vật trang mùi bị non vậy đó về giống mình đang chơi tới balo na đây đang bay ao bia sro luôn giống miền là công châu ruộng a ca công châu ruộng đó thưa ai phụ kế vô chợ lon thắt luôn luôn nơi non nên nia ca mối đài mình bảo lặng ấy đúng không mình sai mong hàng nào cũng ổn. Thấu chưa thật cả họ luôn ai tham mi rong trời thì phong. Toán đấy nhung, cho lòm thật trời thì phong. À trong cái nắng cô dấu bị tham mai chỉ mi và để bát tia từ prà đài. Toán đấy nhung. Cô nẹt lăng vô từ prà đài. Thôi kịp prà đi dùng thì phong. Rương bạn na có đôi rương na có đôi khóc trời mới cho đôi tiền này luôn ai đắng là mềm mưa một chút nữa. Na thợ bạn na có đôi. Dương công ta chết đăng rương kê. Bởi dương châu từ clock tới tim mũi bắt thoa lòng yên. Mà đây thì dương yên từ một hang rồi. Tên này của lòng yên, tên này của lòng yên, này bờ lòng yên một hàng
nè rong cứ đứng từ đầu thích ủa bị khnò rong prà tha vi trai tài chăng cho bây giờ tôi lấy cho mối nợ thứ ba kể tiền rất là rõ tiền nhân làm bay cầm ao lu à cái tệ thò phong làm bay cầm ao miền rừng to luôn phong làm bay cầm ao bạt phải giỏi phong sờ đầu tơ sờ đầu máu dương luôn nâng nâng nia cam mỗi cứ bạch phò lại chẳng qua hai cụ kê vô tha nâng hái có bảy phần riêng tiền nhung vì sờ lại nửa tròn tha phù đất na ba phần riêng chẳng nhôm sờ máy á phần sân ba sờ đầu dương cục nia giỏ nâng giỏ máy nhá cả nó bọn dương cục nia sờ giỏ lì mỏ hai đầu bèn lưới á bẩn tụt nâng trơ thề lại lên ná trơ bẩn tụt từ lưới phù đất na nâng thèm đòn mình trầm tập năng thế, nè khác bắt đầu bị bắt đầu bồi tát na hói liên lượng tổng càng thấu cả bao kỳ dương càn prum mạnh bị ai muốn muốn chấm ráo nó đòn nào đòn ấy chứ nè bên tây chẳng tập biết đáp án đấy chúng à lấy à thà lơ công pi ca vô bài không mùi tiền mình mày miền tam phái trong dương miền chẳng ngã thì mùi mấy nhỉ nè khác còn vô chạy để hai thà cả đá là ụ thò thà bài dương việt na na pi bà dương việt nam nạp đi tiền non rương ạc rõ tiền non rương lõ còn tha lo cho non rương ạc rõ nhung tiền non rương lõ đời ai tập việt nam nạp đi hai tham bên cả đại tiền là tham chỉ rương lõ môn ô thọ thờ lực thờ lõ nó sang tháo do chỉ vật chỉ đam tuấn nó non sọc đại kê sơn lan cho phải giỏi to luôn ai nâng do chỉ vật chỉ đam tuấn xây cất cù vị tê phải giỏi luôn năng nên na thì cất phải giỏi kê nè anh đang ở tập ban cái pa thà thọ chúa tây phong để bảo vệ sẵn đó nó có tập ban cái pa thà chúa đấy nhung mày bóng vừa mặt đây là cái ao cái ao bị bôi vậy chẳng tục tập luôn ai làm mà kề trong cục vàng là bay kề trong miếng đai về chuột thế nhé mà đòi về lấy ra thì miếng là na cái lượng bị bê sang đó thì bàn tay cái lượng bị vì đã chôn kha đồn ta như kha rồi là na môi đây sang cái thà bài tập chăn ăn tiếng kran chương chăn ăn luôn ai lấy ra là vốn là rùa sao cái bài thế đấy bàn tay nó bay đã rương hà chôn nhỉ à nó có cây cột thật tục thật chuột đai vô là cả lại tê sạ hồ pê lấy cả đá mềm chẳng tê vì miền này thá công tơ này lo hậu đo trong về nhưng tiết một mình là thói nhung xong bây giờ luôn nó không thua bên đây khác luôn dây chẳng này men không thua bên đây trong dây thả xong bây bị khổ xong là lúc mình bị khổ xong này phải bị khổ tiền xong bây giờ lúc khác còn lúc vô thả ca nó vọt ta mê riêng bỏ bè ta bên đây chẳng sống nó chỉ đứng tăng tê bè bà nhà bên đây đang có mát đôi dương ra xa thằng sống thì tăng tê chứng độ cháu là thứ chứng độ cháu là thứ dương vô thả nào là bỏ mà nó khác lên cháu chứ cả ta vì miền này thà bật thoi là o đó, ai mà tiếp được nhưng bật thoi gà mà to chứ, tam bớt là mà to nó tới bản nàng, tới tới lườn, u mù hai tới bản nàng, tới tới lườn, lườn về nát đó trai vì nông, bà vi chỉ cà bản nàng, sao phải dưng vô mà dưng vô lọ một bên thà bật thoi gà, bà thấy cũng chưa biết nha, nè là biết rằng ca tầm lẹ, vì bố nói mà ai mà ai thoi mà tích, rồi thà ca tới ạc rõ nó công ạc rõ với công tới biết ở việc là việc nghị nghị màu bình dân ác cao và thoi ghe bị lơ nói một tiệp vinh bị bạt nói là một luộc hàng máu có mặt rõ bế cả đà này khiến cả đà mùi ở toàn ẩn cả đà mùi tiết ạ thế nhé à nó có khâu đá này nhung nhung cực chỉ hai chiếc khó là bật thân ta phá lời nâng chiếc lời trời hỏi xua hai đế bàn chân trời bị dư vía ưu tạp phá lời nâng lo hỏi trời hỏi cần lâu nó bởi dương đào tới bị đòi trào vậy hai đại ban mua hai đại ban dương thả thôi tịnh mau cùng prang ớt men giống nhau sẽ đây chia giếm trời miên group p group liên á men dương và thôi vậy bởi thay dương cái bộ đào từ lươn từ bốc sạp và thôi vinh bao mình giống mình mua thả cả đá là men đi của bốt đây na còn riêng giống men thì chào mời tham ăn bộ sái được đằng này và tay đã tập dương vô là chẳng ý là o cùng p bởi thả cọ a cọ của mình trời đại ban cùng p mới ồ chẳng mình đây thằng bạch bạc cọ nó cùng pết cọ là mồm mồm trai ghê chẳng mày đi khinh khâu đây nhúng khâu tiền đấy à nâng là biết đôi thạc cả đá nó cứ bắt thoi kìa à tỏ đấy nhúng à nâng có khâu tiền họ pí nè này pí khâu bà đây đợt pí cả đá là mùi tiền cả đá là mùi tiền nó trong dây dây trong dây thà nẹt lắc còn vô thà ro là vay vay cái đây ao thì dương bạn để sai cho oa tới dọc chặt bao nhiêu nó bật công từ tuồi dọc rụp vàng tới cô cả đá đây mình tha lo mình tha cọ mình tha mấy cái đây dương công lục vía dương nơi ta mà đông mình men nơi ta mà đông thằng cái nó phải bây giờ chặt nó công từ tuồi đang lư thằng o bật này bật chị chúng ta đưa tuồi sanh chẳng này ôi đường ấy cả đá đằng đây thằng miền phải giao vì miền không nước trời luôn đây và tay cả này dương tới vì miền bà lạ khá là hao vì chân mình vẽ chẳng công móng dương vì thằng công đang lư móng bật móng đi bật móng nhắc nhung men mình đang thả lo đang thả cõi rồi bà lọc cái gì
cứ thá bất cướp cả lại mà cái thà nó từ thiệt nhom nhom sạ sầm máy bà cướp kia sọc dưới nó ruồng kia thằng oà dâu à thằng nâng tới ăn vợ cướp nhom sầm máy mới sọc dưới cả đấy sẽ tất cả bao nhom cả đấy cua sa bao nhom cả đấy sờ vặt bao nhom cả đấy tất đầy bao nhom cả đấy sạt sna bao nhom cả đấy nhom ăn vợ cái nắng mới nhỉ nè nãy cái thà cái đá nó ủ trở ăn vợ sạm mướn công ăn vợ ấy vui nhom tạm mặc hai ba này sọc dưới nó oà nia phi rồi chả ruồng thằng mình trầy ruồng thằng bơi chia giống phong bỏng càng càng nghe thấy tập bỏng đang lười từng oan á nào mình mới từng á từng đây chẳng có đâu từ rồi đây nhóm mặc hai ly sol ô và đẹp bằng riêng ly sol chẳng ly sol đang lô cây ly sol đang lô con trai chẳng này không thế đấy bay đây nhóm không cặp pro ấy cặp pro mình vô ăn từ đây này biết tha cả đà nhóm mạch chim mía nó cả đà à lỡ tham ăn vậy bài làm sao biết mấy tới hai ta trừ đúng bây đây bà sam phụt ông trả đắng á ông đào xạ vị thi ni vị thi ni phải chạy cái tên là xạ vị thi ni xạ vị thi ni xạ vị thi nô xạ vị thi nô đại vị thi đây ông xạ thằng oan nó vị miết bàn chỉ xây vị sơn tần non bánh hà thằng oan cầu ca trả đắng á miền đây thằng ông bàn vị thi mùi hôi miền vị thi mùi hôi miền có buồn mùi hôi đại ông đào rùi hôi hát bàn chỉ là tập phó chạy sai rùi hôi dân ông bàn lược dốc lư rồi bắt đệ bắt tia rồi khâu ăn ở quất đại bá sam quất đào rồi hỏi bàn là tập hòn ở hỏi nữa nghe nhớ mau bậc ca sầm đây thả chim mạch chim mía đào bên chẳng chặt tục thả bia cả đá đây đây thả cả đá nó trong dây thả cả đá khâu thằng lại toàn này anh đi cột khâu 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 khâu à trời nó viền nơi cả đá khâu thằng lại toàn thế này bá sam quất ong cầm nót ca khâu thằng lại nên trên dịp bi thông thông đại bá quất hai thả lời ốm nè giấy kế thì xa bà lấy cái hai thà anh tạm mặt than thì dạ anh tạm mặt than nụ dục anh tạm cái mặt than nụ dục nâng ca mẹ sọ khá lý ca nụ dục dù mình dù bị nâng tì trong dây thà à ca thua ơi thua lúng và đại bà đói tức cũng bị khó à ca đầy bầm phá lanh cài để chiêu mô lụt than thầm rạp dục dị đào tôn anh vốn cũng bị khó nửa khăn ông xa mây bà đáng miền ở bố khá lắng quạt dù lực hơi thà cái lấy nâng á bởi dương chọn vào lại vì trên bị chết đó toa dương thứ ba cái nó bị phật bị được cầu chứ nghe bảo viên nơi thật sọt tế viên nơi thật chân chết xây bảo viên chẳng chùa chưa đào âm chưa để về hôm chốt mà bị đào viên được ruột toán đấy chứ mà bị viên nơi ruột mà bị viên nơi sọt nơi đi chặt rước chặt ấy trong viên nơi sọt nhớ bán chưa vì miền trong hai soi trong hai như sao mày bảo viên chẳng bởi dương vô vì từ pu từ chết từ hà ở vì một bài thứ mà chùa bảo viên nó oan mòn vì vậy quạt vô liên quạt thạc bánh hà nó lừa cái để bởi nhóm bỏ ọt bài cùng hộp bài cùng hộp tực và thoi bài để lừa bà la nhóm khởi nhà chết bù đấy à grab cái dâu xây vay luôn xung bông các bà luôn anh rồi cô ta mạch chứ đặt đại chứ đâm chán là nhóm lần thứ định lừa bà la đặt đầy tu phê cả đầy cho các bà cho crown bộ vô kẹ kết nè rộng bỏ thế đại kê thơ nó không nông chê tên à thầm bệnh bởi thơ ai nó bị vật vì bôn vì khôi bỏ thế sập hiệp chặt bao nhiêu cổ bị trôm này nhôm tham ảo bao ma thà bao nhiêu hộp trà để sưu bài ngành bờ khang về tôi vừa cào chặt phải rom tập rây của phải à cầm hăng của phải vừa cắt hết toàn đấy và tại bây giờ vừa thu vừa nhôm sạch thực bạc cài nhôm nhôm riêng đôi ta dùng chư dùng heo dùng sợi hộp bài chẳng đôi mi rom thằng mày đi bắt này chấm non non riêng sợi phó đôi lên sợi biên này đi sạp này bộ kê chặt tơ non cả năng thà vịt trâu có chết là thực bạc cài từ và bột cam toàn trắc từ xã đây nhôm đào đây đây trong này cạt cài đấy bộ gì vô chào đấy từ lấy đội phụ kia trong đấy ôi mình tịch nằm ớt bàn tên là sao ai mà cồng tiết á kỳ vô thả ổn giáng này tiện tâm nó tật thay bỏ kê prap thả mình kỳ vô khơi hàn chè ờ kê lê đội bầu chẳng xô cùng tục tục tự vì rung nơi tập nông chương bao dưỡng bởi vì thả bầu chẳng nhưng cùng tục với tục chật việc với tục ấy chẳng mục lơm môn ấy chẳng mà tích nhịch mà tích nhịch mà tích nhịch bỏ hô anh họ bởi tham môn cao đúng không tam pe thì ta cầm ao cho chọn đây bởi dương tự nhiên vì cao tự chia à lẹ xì lẹ vừa được thông dương còn giác này dương mình vô lắm nhịch ao tại miền sao nhịch miền sao tự nhiên mình chọn nơi thì vô tham bởi dương bảo hộ o thế bị o bộ sao mà nặng premium khá bởi cái miền tua sơn nặng môi tham bởi dương chọn ấy nó cùng tụng với thuê bình nhật hằng mình tha chọn ấy cái đầu chọn ấy cái đầu nhưng hôm nay ấy cái đầu bầm ra với o từ toán đấy nhưng chất bao nhiêu phụ từ đó nhiều bầm rào về bao nhiêu tháng sau nhiều bà hồ về gì cụ thể bao nhiêu miền ở đây chọc cụ thể nè nên bây giờ tốt bạn tốt với chuyện mình được khơi với nó được khơi về cày mình được khơi máu nó được khơi về cày thì
dân có buồn bỏ kế bởi thay anh chồng ấy mạch phòng của bồn cầu này tê áo tạ bàn bằng hồ viê vô vô tức là màn ôm mà xa xa chứ nhung chỗ là thằng này cầm nất vô là khơi chẳng còn nòm khá nế chứ đừng vô vị thi mũi đẹp ông thả ca mạng sổ khao này ca được vô chắc và đòi chứ mũi nó cam tầm ông tử nhá anh chồng ấy tờ tờ nó muốn chọn ấy tờ nó muốn lưu vệ thả luôn ọt pran cầm nất pra thả vị vì khá miên khuôn khá miên pran khá miên dư khá miên tội tế thôi mà chết viê riêng cho mong mít dung rung viê tơ chăng tờ nữa à chất đầy dương tròn của bồn kê đám của thôi mà chết sạch trái này dương tục thôi mà chết mất chút bật đau viê tơ bởi dương tao cầm hăng trong ai có ná của thôi mà chết viê tạ thái này dù bật đau viê tơ mà nó chưa bật sạc viê dù dù tớ bị ọt mà toàn ta đang nghe bộ kê dù lần chăng bán thì chặt lời nó bị bài hỏi bà xàm bồn nó bỏ ông tự sạc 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 hỏi bà ông bà bà nhà bà ông cào chạy đang khơi nhau ô sợ thật khổ tả dâng bà ông bán bà thạp phơi đây là thạc cột rồ khơi đại dương trời dây tổ tớ nữa áo chú mua thá mà chỉ mìa rồi áo chú mua thá cảnh đá đại việc cảnh đá nó cứ đá bộ đằng ạ nhưng sau mai mới ô tô thá tập thân nam bò khám ai hay xó bên là mà ta nọ thì đại về xó mà ta nọ dùng bật tọ chom bị lừa thân nam khám ai đồng tớ chú mua thá về nơi cảnh đá mày nọ chẳng sao là má thị bà nhà đại dương dây thà đây mẹ có ông bấy nè dây tổ tớ nữa đại chúa tha cẩn đá cứ vượt cẩn đá khó thằng lai ai bị tập phơi nâng tên sáu men phơi thằng nào phơi đôi nhôm sọc tôi gặp tha để mà nâng chỉ quạt cả sẽ quạt còn nhiều tiền dây rồi bị một đấy cả bộ sai được ông hai dừng hai trời bàn tay lục bộ sai tập bịa để ở về để tham chồng dây nâng chồng dây làm sao phong đấy mình bàn tha lục khó thế kho ăn ở vuột cạnh bạn để bạn có buồn và chạy cả tê sau đó mà thị phải nhà có buồn thằng ngoan đại dương dốc chất bò dương từ xạ là bò à phơi từ ngon nó ạ à các buồn từ ngon nó từ ban hà tập phơi nhưng mà tôi sẽ đạp nhung rồi chỉ biết xa thì bị thầm mẹ nó ạ để dương phải tập phơi vùng đang phải thắm mẹ nó biết xa và lây rồi vì dương chọn anh lại sọc dương chọn đam chơi kết mà đang chỉ phải vì giống mấy chúng phải tập phơi tự giống như cho bạn mà phải tập buồn mày đấy miền nào tổ ọt miền nào môi trình một thấy lúc phải giống khâu hôi ọt đấy nhung bạn mà phải tập phải chạy cái tê khâu ọt phải tập vị thi khâu ọt bài thật nó sai khó ớt ớt đó vì dương bài thật lâu nhôm sọc tối của smart nạp lâu lâu đi thay dương còn lọc bò tè bò ấy chẳng có tôi chạy ca của nó có thấy của bốn nạp lên đào lâu thật nạp đào thật nó bỏng tôi dòng bạch thử còn là dù lục biện của chị cầu bạch thôi cũng toàn dì bình dương này sẽ bên lâu cho mày nè có bốn và chạy cái tê vị thi thay dòng cho có bàn à lâu dương công dây bên chẳng ai phải thả khó ăn ở vuột khó bạch đi bạch bầm bay bẹp chạm mưa đường dương đường dây nữa họ cứ nhé đòi p đường trắng dương cầm toàn vòi từ đường thạ à cầm bay đường say ghê à tham công thành dây đi và tay ao nhôm ăn vô trời sân thạ để thay thạ cả đá lắm á cứ việc cả đá không trời về ở cả đá không thằng lái nia này nhôm hai bờ dương xây vô cầm đất tận năng mà prau chưa cầm đất thằng cúng ở dương cả lái nữa dương gì cả thạ ập đẹp ở mồi chia bò dương ở dương prau nè rồi nơi non phơi gần đá mình thấy mấy bậc căn bậc hang trâu cho ngày cho chú bọ liền sọc tê nước mà hai chân cả lạt tơ na đã ảnh vào bởi nhiều rồi nơi non cua xa bộ tụi bay thắt niềm buồn đọt nẹt buồn nẹt nó vừa bậc cây bậc cần tới chỉ khâu mấy cái đòi sầm rạp anh mua ở tơ tạm ấy nhỉ cùng sầm an thái dược sai cả lại mình kia dừng căn chương kia chỉ về xây tơ la ca chỉ về xem trai anh vào thắt sọc tê nước cá ấy thế bởi anh rồi nơi non cả thạm bắn tầm nàng em hai chân những chặt tụi thắt tiệp bầm hai chân á anh đang là bậc căn hang trâu và căn hàng tới cứ ăn vô tam đi tìm vị trí cho bạn một cuộc chặt cho bạn chạy một thời hồi dương men cho bạn thế dương còn phơi tàn cả cái buồn này cho bạn chạy một giống dương riệp chọn dương riệp chặt chạy để tam cái buồn nóng cho bạn nó bị trời hết được chọn mặt tiền chứ nhung nẹt và lạ từ chó còn việc sọt bằng hai thấy và lạ mềm trời cái bộ trời mềm nó và lạ mềm à dương sa từ chó cũng bằng hai thấy dương sa mềm đó là cá quan cầm trai chơi cầm ai giờ cài giống cái nữa phụ mì thì quỳ mền mì thì quỳ phụ cầm chơi cầm đi để đi ở nhà ai giờ cài đúng không đó làm chi hai bạn phụ tờ là cá nó cứ mua bao phụ kì phụ trai đúng không nè ta ngon nó quạt mền thưa tam chặt quạt đấy quạt mền khắp buồn muối hay đây khắp buồn nó mền quạt nhẹ chay thì cứ mà hai chôn nhẹ chay là rót thầm nôn nhúng bạc mày thiền to to mà tiết con nơi ta cào rót thầm nôn trái đi còn chay rót thầm nôn đi giang quan ăn ở vót ta mà quay đây vừa miên đúng không? Đừng cái chọn mọc tiền nhé. À mà chặt tục vậy, ông mà thả.
nít tệ vì thế cho bác đôi cả chọn đại cái tăng hơi sai men mê thì men mê men chạy crom nó quận đa tu chỉ cả chọn thì men men và đi ở nhà ai giờ cai nó chia tu cả chọn thì còn tay quận Obama thắt đôi nhận chạm dương ta đã một cả chọn chẳng quận một chạm dương nhân ta chị dương một từ chờ một cả chọn mừng để chờ một cả chọn đó anh không ai ta bằng hai màu trắng là đi tệ cho bạn bằng hai màu trắng cả chọn bằng hai màu trắng quận nhân ta chị dương từ chờ có này đi so thế ập lại thế quận men thơ tám chặt quận này nè quận men thơ tám ca vô khơi bọc quận quận thơ tám để tệ về thế cho bạp ta chẳng bà cả chọn nông việt đa tu nông phiệp trầm trầy quận nó bà can phiệp trầm trầy ca ru nơi nông chùm hầu trầy đang đặt hạt bởi tôi bây thật nông sọng bị khô cả đời mà sọng nó khô thông hoa nà khô khô thật anh đắng này anh chùm đẹp trong lô bà thoa cùng anh nhòm dây bàn này anh ní cái áo chmô tha ru nơi nông mạch mì nhưng bởi dương cái xe dương mở riêng bài bắn á, dương bà chắc mặt bị trời nhau, dương bởi riêng con cháu này. Ấy, chỉ con cháu anh đồn tam bởi ta nó, đồn nơi nó mà chỉ biết nè. Mình thà nẹ sọc nẹ phùm cái tờ dưới xe cái đó. Xài xa lại kháng dương năng thầm mà chỉ biết, ọt miên tờ không bị kia tế. Khó đằng khó trời đằng trời, bởi căn thật kháng trời tế. Bởi dương khó dương bằng hành thật khó. Mình nên thà dương bởi chờ hàng trời ấy. Bởi dương trời dương bằng hành thật trời, mà chờ hàng trời nó vô cái chọn. Vì tôi chẳng nói mình ấy. Bởi nhóm bởi riêng con trai nhóm nó bạp con trai là khổ xài ta lại dưỡng bởi ta nói tụi bây giờ nó sẽ được phụng tới dưới xây đào dưỡng mà chìm mìa đó về nhóm chìm trầy lên cá này bởi tụi bây thật là bị khôi bị khờ cái đó bị ảnh cực bị thầm nành cho bạp cái đó bàn tay dưỡng ọt đấy mà chìm mìa bởi đi chia có dưỡng này bởi tụi ta cao vào vạt nâng cho bò vào bộ rơ rương anh cái đó anh sẽ chất ngọt mà chìm mìa thử bạp nó sẽ đọc tì mình bầm bạch phòng bà giáo nhận sẽ đọc tì nếu rõ âm trai còn chăng, mình trai còn chăng, bởi tụi bây tham miên nẹ bài anh chương, miên nẹ chào bạc càn, miên nẹ liếp bò tham mấy cái đời ở đây phụ dương chỉ mà chỉ mìa. Phụ dương chỉ tìm băng băng hà chuẩn. Bởi dương riêng bài riêng bài chăng tự chúm ra nữa nhông. Bà nhôm chi nê sát ấy, anh chi nê sát xa mai ní cao nông xa mai bò vụ miên nẹ bài anh chương, miên tập bò tạ xa. Bà lòng bà cầm năng chi à na chi à nấy đồn ta rô mơ chăng. Anh to rô nâng mà chỉ mìa. Mày thấu khang na khang á nhá. Ố khăn nìa dương ọt dân tên nhùm, ọt dân tên, toán đấy. Ọt dân tên nhùm. Ọt miền mà rừng khang tên nhùm. Dương miền chùm hồ bỏ dưỡng, đại chi chùm hồ trớ. Nè na chôn chùm hồ nó bằng khang dương. Dân bà nà thamà anh dây thà. Khmiên tê bộ dương, khmiên tê bộ kê, miền tê bộ dương. Khmiên anh, khmiên kê, khmiên anh, khmiên bộ dương, bộ kê, miền tê bộ dương. Bà nhu ruông nơi chùm hồ trớ, na trớ từng lái, bạch hà với cô vật châu nha đây. Toán đấy nhùm. Tụi bây giờ bộ dương đại dây đục nha sao. Nhôm đời nó đắng này hiện tại khởi mục này sao bàn tay nhôm miên chìm hơi trong trái hơi chìm hơi trong trái vì ta mùi thì tụm đại score này của cô chú thập bụi dương này đại dây đầu khnia so đại cho cha khnia so đại miên friend facebook mũi khnia so ru nơi không thằng nạ bòn xạ và nạ ca thế đồng xây nhiều vật tây xây khnia so và tại ao tại nhôm ru ao tại nhôm ru nơi chìm hơi nó cứ bụi dương đừng tầm bóng miên tê anh kê ai miên tập bụi dương à ru đi bàn cờ nhôm nhôm đã sắc xa vọt xa to chìm hầu chẳng đai đồn ta nó sầm mày na của miền cầm họ đai sầm mày đập nón đòi đại xe nút của ông miền cầm họ đai tại ông của miền quân sầm bạc nó sọc mặt tách đai nòng sầm mày thì nam một lần nó dương tháo được nòng sầm mày nó rộp cơn tham biển trầy của lối là vọt xa bàn chỉ biết rồi lia dương sầm lăng ta bay nó nhưng mà cho bụng trầy lo bộ này do căn gặp lương từ cà phê chiến nó mày từ do chỉ vật chỉ đào một tối nó cần mày dương bạc đại phụ kê tham miền pơ bộ của lối ai do phụ nó quân sầm bạc nó cần nào cho chó à bữa ai như vậy chẳng ai làm gì khó trời phong như vậy mà bay chẳng mình chẳng đó một số máy mai không mai không mấy ông cá nó có thọ đi quật bột xa sân đất ta nhục lắm quật đây sợ thò hay quật đâm thạch ca tâm lạp giang mày quật thà bởi vì trong mình trời nè bởi vì chừng mê kế ở tu học trời mày còng cao của con bởi vì tụi bây thầy dừng ở trên tận áng có cái chuyện không hồi dừng đấy hay chẳng và tay của mình đã lo nè có chẳng dừng cất thứ mày ý thầm lặng nô chứ đàn à nhưng mà có đọc tổng quan cái máy đâu mà đó là cái nhắm thế này chào này đây khá này càng chương hà nó tê này hà chứ bởi nhung kết tài nhắm hành lý đó ở đây phụ dương tòa tầm biên chìm hô trầm trời mùi bằng cả cả dụ đấng bọc luôn ai lý dụ bài cơ tơ sật xa vọt xa của tơ sật xa cầm được tu sân ạ của tơ sật xa rùa nơi cầm ai mê sẽ có cả bà nhung à mê sẽ có cả bà nó ngài nhung chết thật lược thà nà khu hốt nhung lược vì dụ tới tin với nhuận màu thì đọc về tin với máu vì sẽ có cả bà nhung nhưng rồi nơi mọi nhà sẽ có các bà nhôm, nhôm chìm hơi mà sẽ có luôn anh mình. Đặc biệt nhiều bậc ca nhân dân riêng luôn tôi bây giờ thua lỗ dây đâu, nếu người ta chỉ phụ dương này,
bọn bọn dòng nhôm này anh đi nó loan từ đấy á bên phía trên bên dòng thì ao để bật can chương khang na hao nhôm trăm mươi là trăm mươi tham bộ sai đầu tiên á bởi à tham ác trong prata bởi dương xây do mà liên bài mà nhôm bởi dương xây do mà liên bài á trong dây đặc xây bị mạch chìm miên nó do mà liên bài màu cả lại để cho một thèm ở màu chỉ tua sản nặng rộng dương dương trời dây chẳng hạn rồi nới bật can không bật can trời miên chìm hồ bọt luôn ai mình mới thay rừng từng chùm mùi nè rồi kia thì bà kia nâng nâng chùm hôn đáng vì trời đi bạch vào đây toàn ý còn ai vì tô được mà ư vậy tập bọc từ na từ nó được chọn tại tập thì anh nó vì không vì mai chỉ mía và dương chỉ bút ra từ nập hôn anh chỉ hẹp hò lấy nữa thế nhé bà dương đến bài thì đến bài chắc là nhung mình đến bài ta mà bay để tham ăn hàng đá mới nè mẹ đấy anh đi cứ chỉ cá bộ sải bẹp sạp nó bị tham mai chỉ mía nó bộ sải bẹp sạp cứ bộ sải chẳng ạ à lời lời gì đừng mạch chỉ mía bạc đệ bạc tia bị tha bạc đệ bạc tia muôi bị tha mẹ kẹ muôi bạc đệ bạc tia bò đò sẽ bò tờ đã gì đã ta bạc đệ bạc tia rứ có miên bị muôi tia tha mẹ mơ nâng cơ chừng cầu mẹ nâng bạc đệ bạc tia nó khóc nên tập bịa thế nhung khóc nên tập bịa thế sầm rạp khlâm xa miên đây thả mạch miên đây thả u thả hò thả nhớ ngày này bạn dương tơ nọ trong tơ nọ toàn đấy nhắc á về để nhóm ai tơ nong ba đây sai ăn đứng ngay hai thằng mẹ toàn đấy à tham ăn prai đây prai nó miên cầm hoi rồi prai thằng mẹ prai tập phơi nhóm sọc tôi thằng phơi phơi tơ nó bảo miên phơi tiền tại dòng tiền nữa bởi tham ăn prai là cái bôn nhóm thằng cái bôn lấy đúng à bởi tham ăn prai thì mình prai thằng bạch chay cái tê ô bạch chay cái tê đi bạch chay gạo bị chia chắc nghe bởi tham ăn prai thằng bị thế áo được cam bị thế bon chắc nghe bởi tham ăn prai thằng xây cái tự cần lâu có cần lâu mới phải đi chắc này ớt prai dây dây xuống đạp ủ thôi thằng bây giờ này này bầm non dương từ nọ vẫn là bây từ nông bán với to với to với to biên sậy để dương từ lòng cạn bằng vẹt vì an nâng an nâng hai thằng phải để tiêu được mẹ toàn đấy xâm ra và xàm bốt bao bằng hai pi sạch chạm thị bốn cứ nì rồi nập biến nó bao và cả thằng về miền bật hai bao bàn và cả thằng buồn pleasure vì thi nó cả tới nó cũng biết này bạn và cả thá ở đây như vậy và còn ông bấy nó chia sạch chạm mũi đài cho cả vật mũi đài ta ở nét đa rồi ọt chẳng ngàn đấy ạ nó không bị tha mà chỉ mía bắt đệ bắt tía rồi mạch mà chỉ mía ạch thang kì gầm mẹ nó cứ chẳng toàn đấy chả mơ dơ đường dây vì vì ạch này mà đòn anh ấy còn bộ sai bị thả để hai thả mẹ rồi bắt đệ bắt tía nó mên phơi đa phơi thân nó hơi còn một cua prai tha xây nào mối tên đoan là dễ lắm trong giai đoạn bởi dương từ nọc ban để xa xấy ăn nông ai bởi dương rồng đọt tục ban để xa xấy ăn nông ai toán đấy nhung mạch prai đây bởi dương rồng lột tục ban để xa xấy ăn nông ai ô tô ta bởi nhung cà ruộng mùi mà rất vua anh ta chia sao bởi nhung ai chia ruộng nâng bán đào giấy toán đấy bởi nhung ai chia ruộng được bạch đào luôn nâng bán đào giấy ăn nông ai hai viết thảm mẹ hai viết tháp để có tiền anh nó bộ sai bạch sạch nữa à lời gì bị ăn tận đây mà đồng chỉ mở tham ăn gì bị ăn tận đây nữa sầm rạp ăn tận đây này nhôm bị tham mai chim mía và đệ bát tiền nó phải sam phốt sầm đào dốc à đây mẹ và con được ông bày miền sầm ma tật thề sầm ma sang kẹp pạ sầm ma vi cha sầm ma cầm bòn tạ sầm ma vi diêm mẹ sầm ma sạt tệ sầm ma to một bài giảng nè à lời dương mong vậy làm bài giảng đừng tịnh muốn được bộ sai làm bài giảng như thế sao nhôm à tham á xong thưa cao của ma tôi mua dần nhưng sẽ đọc của ma mình tịch dần và tôi bao giờ dừng tao lọt mầm bay luôn á của ma thằng chị của ma thật trường bao nhôm á trường bao nhôm nó và lại ấy và lại lại xây cái để vừa cầm ở trường kế là mà thà và lại ai đó chứ ạc ai đây dương đại ngu chậm mà chắc nằm nhưng gần sau mai mới ai đây vừa cầm trường dương là mà chắc nằm nó tao vừa cầm trường dương của ban nào từ mền dương chặt tập chu dương tự chỉ đấy nó họ tê nhôm mình cần dựng mình còn dựng là lẹt chương tới bàn như thế à xây đây dựng xong một cái căn nó bay là rừng có đăng chương bảo dựng bây giờ đây tiếp tới làm cơm nhưng mà mày bự à dựng khăn mũi tơ dựng đào từ bìa luôn chả tổ thạm bờ chương nhưng bạc ai dưới miền che tận á trong do ai chành toàn đấy cầm nọ che tận á bọc luôn là toàn phụ dương khơi thạm bờ tục ai lần tới việc cà rô với xây với che thợ bạc dựng trộm chờ chẳng nữa có con đi có con đâu đào về chẳng á dương dương dâu sờ bù
chung sẽ là bọc cắt cắt sạch chú nó mất đồ đạo việc sao sao như bay của phố tới xong nô xô tha bởi nhôm vô anh mà như bay của phố tới vì nó tập lại đáy luôn còn bị muốn lại hai rồi à lấy lên lại hai lại sạch vù lên cái ai nhưng sao của ma năng tuấn á bà mình vô là của ma của bạn giấy đấy nè rồi bóng như tha lại hai rồi khơi tôm này cái vô từ bố nó mà cả nhà nên chơi nè bay của phố có tên như sạch vù bắn hai lại sạch vù đáy vì nơi tập năng mà đặt lại đáy là toàn đấy vì men thì chưa xa nó cũng lại đáy rồi dòng thương mạch tiệt ồ nơi mà chuẩn tiệt mìa vô tập đi chắc khu từ lừa chơi bao nhiêu tới tiền cái ai là phải toàn á tiền cái ai tiền bù à linh chành mà xa thiệt mà chuyện dây dài dài nhung lắm có than dây dài vậy thôi lại làm toàn tại mà pro lại làm toàn mày này phụ nữ lắm làm toàn này chơi mà lại cái ai đang so bao nhiêu hồi mình còn ai là vô tê giờ bị khơi tôm này cái ai vì chơi bà co rốt vì chơi tao nòm rướng khơi tôm này cái ai cứ dốt số vô màu nhì nhì bài của bộ school từ giờ xây nó tới còn mình mua tha toàn bạc lại thế đó từ bông ấy tới phân biệt luôn số vô sẵn chi viện đúng gì phân viên sẵn phân số vô đặt số vô đập về số vô từ bát đó đập về cái nó chặt đào làm vá có lại số vô đi toàn đấy nhưng ở trong cái đó bây giờ toa vô tức nó một chia cái lơ tớ tớ tiền cái tớ tiền tớ bù ní chia chùm nó trong cái đã bán đấy nhúng bản năng Obama mua tiết vì Obama chứ Obama tha bờ nhóm trong ao mình mà nè vì ai từ tua vô nơi chùm này vì chia đại dương ai bằng riêng vì bán hay mê riêng đại dương bằng riêng vì nó vì bẹp con ca cất bẹp con nó sẽ mặt phía của các bạn vì nó này nhôm nhôm bơ vì tập hiệp khmer nông tình mà khmer nông có bông lên đây có bông cho cụ trăm co vậy hay nhôm tập riêng cả đấy nhôm châu out bơ lơ trang tới bằng riêng về tiền được việc có bông lục vô lục nông phụ nông vô lục đang cho khmer mưa dương hòm tờ rồi thế ót tờ rồi dân trai ta làm nặng ca thưa mày cả đời hỏi na cụ trai ao về nó ngập hot vì phụ nông lại bơ lơ cụ này do ấy kia phụ nông tranh sân tập tọa mong ngồi tập ngồi sát hay công toàn cục loa này vì hot vì nơi vì cả rô à vì sầm rạ cầm lang cài lệ bẹ cả ao vì liêm mà sa gờ vì nòm vì ta đá lên hạt cho loài miền sọc phep lo chia sạ lạ máu dừng đâu khơi tha khu các bà vì sòng prong hỏi là màu hỏi cài của sòng prong chất của sòng prong về nông nhộng đạm mê liền chỗ plok rừng bất cứ gì nên Obama mùi tiền đấy vì có phong thành dây với ấy à lâu chụp gì với Obama ở trạm tịch mà ta làm gì mà đong nhầm mà làm gì về đường cà phê mà đong xem ra phải sam post này cào nhầm pi bằng trạc đấng bằng ban bằng hai nhầm pi bằng chạy cái tê rư cái buồn rư plau rư bắt đệ bắt tia rư vị thi tiếng cầm bay già nó á áo ấy từ bông tay nó dương sập dương kết dương tre đi bài sọt tạm mà dạ bài nhà sần bài ca rim sâu sần hỡi bọn lương ta xa tha phần đấng ở group còn thì nè trời tái ăn nụ vọt tam thập bốn nâng phong thần ăn nụ vọt nâng á có một tuần chọc trong năng đài ăn nụ vọt đọc bê na tự chọc ăn nụ vọt to tại ban là tập hò tập hà thả chọc đã biết tuần á cầu vì bà xam bốt bọn trạc đấng bọn tự tuần là tập hò rồi hói bọn ban dâu ăn nụ một giấy mâu thầm đáy đòi ai phụ dân tới 8 lục đạp bầy thì mỗi hỏi nào của trời tình dây như thế này kết bạc khu các bà thông bà đà sân nó vẫn thay mến bản năng này xa thơ thần thì bế này chứ xa thơ nó sống lô nhưng xuống thì xa thơ đó bê nà xa thơ đó bê đạch lạ Obama thằng gì Obama thả nè anh cà rốt kìa chong chi ấy chong cái bạc thân nam thân liêm thân nam ô còn bạc thân nam nâng còn bạc thân nam bộ đạ tớ cài dương anh chứ anh chia nâng anh còn bạc nâng hay anh còn xoal thân nam nâng chia đây ọt dân dầu mà lên sân ô còn lên phim cho cô cứ dân chia đây lên mà ngày đúng ọt thì xua kế nó cho chúng lên bao pê nào lên to chia nhớ chứ lên to là cái đai nó cua bao nhiêu cục nó cái chân các bạn để hai thằng chia mình mến vì tranh gì xây đi cứ gạt xây đây với miên để đặt từ đặt với toan á Obama bạn nghĩ bàn tay bằng cọp đây này bò mặt để hai thả chia
mình men rốt nắng á việc khai tới gì đi men rốt cái đau cục nó việc khai tới gì xây chỉ xây mũi đi mẹ đi miền này thả xây đây cái bông tầm miền nó việc bắt được mình bắt nắng á men bắt sân đấy bắt là hậu bắt bắt này rốt à xây đây lột mùi nhưng hơi miền mùi cả tiện đi xa với cái áo chúng tham mà nặng toàn đấy thì xa bà lấy nhạy đại chỉ pì cho người sưu sạp ạc sẽ đại bạc tơ mà kia hơi mờ với nhé hai tham mòn nặng rồi ạc sẽ đại bạc tới bạc tận nắng bàn tay miền nó cả lạc đời xa nắng được lương những đợt tận nắng à lốt tới bàn tay nó miền khẩu nè nó bà to tiệt ở đông bụi bùng bìa à nắng cái ao chung tham mòn nặng à nặng bàn tay đại hai thay này rốt bà rốt nó chia này rốt cứ chân mỏng nhóm sẽ có bị thay lốt đấy rồng lốt ắt xe xo này rốt bạc prai bị lục để dọc từ khnông vật chân nào nó tăng prai thì mới thay bị lòng một lục này rốt cứ rồng lốt ắt miên xe xo xong bay bắn tách bắn tôi lao này rốt nó cứ rồng lốt ắt bắn xo xây bắn xo lại về lại của khai nhận trọng dùng dây số đạp nhôm bệt bà nhôm cả rốt á bị thá rốt nó chia này rốt mình men thá rốt nó tới tham bao giờ hay bị bầm lại tới giờ gì nè vì bầm lại đây giờ đi u thọ thà rốt nó cái nào rốt cái nào đập bề trời tham bao giờ bầm lại thì chia rốt thì chia vì lấy cái đá bên tay với tay thì chia rồi với tay cả đá mấy đi ăn men xó này để hai thanh này rốt chia cái này rốt cứ rốt lên miên lư vật miên lư phục luôn cả mòn tại vô Obama tận đắng á rương to tới bộ sài ba mình vô Obama còn vô này đây cái đó vì bà Sam Pot Ong tận đắng bà ông miền bà chạy cái tết miền cái buồn đang bùng bầy giáng tại bà ông xạ rồi hết bàn là tập hoa rồi hết bà ông dốc mau tầm đây mình vô dưới ao dưới đa tám ca rin sâu bảy bẹp hay ca rin sâu bảy bẹp đấy mình ai ọt mùi thì còn mình ai trâu mùi nào đây từ bồn đáy á rin sâu bẹp gì khi nào vô sần bẹp cật sần đôi dưới sắp xa bị thân nam chẳng ạ hay sắp xa chi ọt ọt chúng khơi mới tụi bây giờ dây khi nếu men anh men khuôn men pran men khăn thiết ấy thế nào phụ dưa nó bằng cung tê thế mà giải chia này chia sờ lạnh chia sọp chia khăn chia cào chia cho chúng biết này ọt mẹ họ pram cái anh ọt anh à nó có họ bảo cái này to chứ nữa bọn anh vẫn chạy tới đây hơi chục tới đây à nó việt chia nên gọi lại đối với sắp xa Việt Nam ồ đại mỏ chia miền chia sẽ dạng tòa xã lê tiến còn lên phê chia đại ca nó vót tìm tiền bàn là tập họ đại hai là tập họ cứ bạt chừng mà trong giờ giấc này là dương tập lọt mở rừng ở đây mẹ có còn ông bay prasam put còn ông bằng hai lời bằng bảy giáng có buôn bằng bảy bé đây mình ai phạt mui nào bán hỏi ở dương riêng sâu đồng pi với tam bay đồng đập nơi non có buôn tầng oan nâng tiền sao nơi non ở đây mẹ có còn ông bay nâng tiền sao prasam put chạy trên gì thằng tiền lê bếp được thăm lê thăm bay pê chứ nghe rô cả bố lê thăm ấy bà rô khai thì chia chẳng đặt thăm ấy bà rô tơ tài chia hỏi tài bà rô đại sắp đặt thăm ấy bà xam bốt ban chai ở đây nhưng mà bà có ông bấy nâng chai trên chị bay thăm tiết lùng đặt thăm thì mối lùng đặt thăm thì pí lùng đặt thăm thì bay để dương hà tha sáu giờ mà thì bà nhà nít thăm anh dây cái hà tha bật chặt bật chiêng đàm tông hàng đàm tích nhôm cùng bà nhà thà bạc cana mư sắm ma tập thể mạnh cùng là giấy và thay từ vô tam đạm nhở từ bật chặt tới chẳng bật sam phốt ban chạy ở đây miệng có cọ ông bay đứng trên chiếc thạnh tiền chiếc sál sắm ma thị bà nhà nhớ là chúng mình trăm tập năng thế nơi con ong cầm vi bật trai bị đỏ là lực bị đỏ tinh năng cầm ta thám lố kẹt hà này nơi khôn ông bật trại bị đọt tiệt sao bật sam put ban chạy ở đây mẹ bà cọt ông bay nắng chân chỉ pì phan này mũi bé bộ đẹp sọc mũi bé ở đây bà cồn mũi áo chmu thá mẹ bà cọt để ông bay bé lộ cày miền trăm tiết này thành nhung làm tại đằng này mũi bé tiết mẹ bà cọt để ông bay bé ở đây bà cồn bé dương xế bé ở đây bà cồn xế nơi khôn ông cầm bi bật trại bị đọt luôn ban thì dễ chỉ làm sao mà tài lớn nữa họ chẳng phải dồn nhổm bên sang cốt ban prau bịa sầm rắp
mẹ có cọp ông bấy bài phụ dương từng lái tham mình thá chỉ phơi đá đại chia cộ sol miên vị bà chỉ sọc miên đây tha sầm rạp phụ dương đại ạn vọt từ non sol thà mà thị bà nhá nè mình mẹ ban đây tha con để nhôm ạn vọt liếm nhôm tơ chia để dạy bộ cô thì hào nhôm công gần tụ gần tên tháng cho bậc nhôm cả nã ạn vọt tam năng đại mấy công tơ chia để dạy bộ cô rùa dương ạn vọt bài động đạp độ cây sầm rạp ai để dạy bộ cô để lục trạng đằng hai cột lục nơi tập rạp thời năng đại ôi thôi đi sao ta chứ chặt đi sao ta tới hai thà trạng đằng đấy cột lục nơi miên cạnh bằng to thì lục ạn vọt nó không rừng năng đại chẳng á vì miên đây tha ở viên sầm ma tập thể bài phụ dương nâng sàm ma tập thể bạc sao ta ban đạo bậc cô chỉ đáo khóc nia khóc nia bạc cầm rắt nhung khóc nia bạc cầm rắt này thao bồ ma thạc là ông nôn đôi khía lấy mà đôi dôi sao ta lúc nơi kẹo cả đàn hà sập dôi chùm này dưỡng nơi mà đôi dôi mong nơi đàn phá sao ta nơi hà sập nơi sao hà sập tiệt chùm này dưỡng mà rơi bảo nhung rồi tha tâm cặp tầm đầu các bạn mua cặp lại còn tay chụp tôi nong được cái trong giấy thá chia sầm ma tập thể đái chia sầm ma sang cặp bạn đái chia sầm ma sạch tệ sầm ma vi cha sầm ma vi diêm mẹ sầm ma các món tạ sầm ma như này tay sầm ma bọc bụi ấy nha cứ bụi dương dễ dụ tập cứ chia sầm ma và thể lộ cày dây nó dây cho nó nhung giả bàn thân này bạn ai vô bàn đấy bấm nhung cho lâu cho lòng nè dù dút mà lúc này để dạy bậc cô đi các bà đi cô sao mày nó sao ta tao vuông ao tao chơi snap hai phát ba đi cô là bây giờ chơi bây giờ biết mình chơi giờ mình bằng áp chừng vụ các bà đi cô sao ta tăng quyền năng ở phía anh a kia chạm chơi được ở viên tịnh vụ này thôi giờ off group thì buôn group đây là off group à chạm mới bây giờ mạnh nhá à lấy cùng toàn vậy ở nhóm bạn đăng tài năng sàn cái lâu nhưng mà đại lưu bị đăng thái khai mình chẳng Prasam post á dấu ở đây như vậy và có bị ao bầm phay nữa nhá một nhảy trên dịp bì tiết thá sầm rạp và thôi chôn đằng lái mũi bẹp sầm rạp chạp đi sao ta hà để dạy bộ cố nam bên buồn bộ nữa mũi bẹp à thà mà ông bà ma thà dương tư tư từ mũi của sa ma đấy tư từ mũi con tay ấy nó chưa không nung mà hỏi sao ta chạp đi nà kẹt cả đà nung và tư nung được nè khóc khnhi bài cầm rắt nhung nhột pin này khóc khnhi bài cầm rắt khóc khnhi bài cầm rắt giang đặt ngay bàn tay trâu khnhi từ mũi đây còn bà đây tròn từ mũi giang sông bay được bò thôi trốn của ông phàm bị sa mạc đây rồi bò đi dạo bộc cô đại lô miền sạch sát nó u tô thà bà ở nước non pin nước miền sao ta ban đại bộc cô mà đấy ta phải chặt bò phụ lục giang mày ca nó vẫn bò phụ lục bài mày lục chỉ sa mạc đấy bò thôi trốn chỉ sa mạc đấy bàn tay khóc khnhi tròn cầm rắt trở như vậy thì nó là nhóm bạn đăng sân cái lô nhóm làm đại đăng chắc là nhóm à lời chào đá lắm nè túc à đi dạy bộ cô đồng sân nè túc sân mẹ và con để ông bồng bay nó bỏ đi dạy bộ cô chặt túc thật mà ăn gì thì chọn à lời gì bài bật thôi chôn dương xâm ra phụ dương thầm mà đá bài mạch tới hai thang xâm mà tập thể nhóm chặt xâm nối bạn á xâm ra phụ dương dương thì bài mạch hai thang xâm mà tập thể bài mạch nè à lỡ môn đừng vẫn chôn lại nâng dây bờ đường tua sơn nã, bẹt khâm bị sơn nã, bẹt khâm bị sơn nã từ giờ thầm nay mà được học, rồi còn chạy chơi anh bên trong vị thi chen nè, vô bài chen nè, cứ than, bài chương anh, cái bồ nồng, giang hỏi nó bằng áp, mà riêng mấy bằng anh, chọn bà đấy bằng áp nam đang áp tham anh một cái thằng ngỏm, bằng áp lột xén và áp, cái đó còn riêng anh sợ, các ba bồ nồng, bài chương bà đi cố là bà nó bị cầu ấy thì bà nó chọn anh bà anh còn bà cho mùi nó miệng nái chỗ mùi kia là crap ở ấy nó là uột giống như ngon ngon được đây cái bồn món dùng bị xây mọt đình kẹp dùng mà nó bỏ cái này dùng chồng dùng được đây bọc luôn ai sao nó uột chốc như cái uột luôn mà ai uột coi ta mới là bà đi vọt tà lọc tà lần bình phục lô à là rộp lên lên tới nhỉ bây giờ vậy thà cầm nôm thế là phụ nó bị chụp chặt bàn chưa là dây tịch ai chuẩn bạn đi vọt lô nhận vô bài lô bàn phụ lô ngon hay là chặt mùi tê đó nhận bạn đi vọt lô nhận vô bài phụ lô nhận bài lô ao đà na có phụ chỗ hả có màu chặt lô à có ma tê có ngao mẹ có ma tê nó không phải thế nhưng mà đã đứng này
có mà tìm mọi bên cái sai thầm này nó bị chui tin chất mà nó chui tin thầm lên cái bọ đầy chứ chứ đám ăn bạc chân có mà tìm cái nông và có mà tìm bạc mai à bụ khám màu dưỡng đây đây được bằng hai chứng ngờ các bài trong trường dưỡng nhưng mà đăng cái bộ của mà tìm nó vậy đi chứ nó bài vô chỗ tịch vì miền khám màu mà bập hết ăn mà bập hết nó việc giả hạ ca thì môi bộ môn vị chia bập priếm á vì tìm tia sầm nén bao giờ à hà đã bỏ bộ cái men si ấy trôn mọi đồ dùng tập riêng thì vì tất cả ta rút chết liền với đi sầm máu chứ vì thì chặt ấy vì men bàn sạch đông đông ấy vì bàn thứ sao tít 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 bộ thọ tháp bồi nhôm luôn bàn nôm bàn mọi nhưng bàn mà chưa là tay nhôm bơi rút chết ăn mà nhôm lấy mà đông chơi cô mua chẳng ngày họ thì nhôm như còn giờ mọi mà nhôm tới chậm chín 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 bộ đắng á vì chưa tập hết ạ mà nôm mỗi đây à say thì lơ rụng sẩn than say mỗi đây cái bột cái sang cái sôn với nó chỉ có môn chỉ ấy thưa tầm nàng chỉ sầm no chỉ spawn cái thơ lúc này lúc ấy về chẳng mang lọ khơi hay có thọ miền nhôm mà nẹn ăn quật sơn sơn nào bây giờ tụi bây giờ quật kêu mò đấy bạn này quật ọp an chơi chẳng cả cái thái nó quật nơi mày quật quật thái đấy quật quật mày chẳng cái xin thái quật thằng trong cái này vô chiêm đại vi mùi tạp đàm mà đòn chiêm mòn chiêm tia chiêm sỏi chẳng thứ nhưng còn là vô tụi tọt được cái ba vi mà tới chỗ bị chia bên cài về chẳng còn đại hơi chẳng đòn máu đòn về với mình trụ bằng chấp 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 muốn được bớt chứ này để đặt lời nào chứ bớt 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 hồi dụng lá nơi việc hòm ngày nào nhưng còn nào phải hai bàn thôi ấy còn lại bạn mua viên tới viên mà chờ cái bài trong trường thì làm cái vấn đề chứ một trường ngang ngang của pol sai chung với như ngày làm xòm hài bạn bị chui prap gì bị chui prap đi prap luôn à vì đường hình là sôi là chẳng thể bờ dừng bạn để bạn mua viên mà lo thì cái sôi như thế cái của ma tê ai nó bấm nay cho trong uất luôn với cái ma tê trong miền ấy mọi bề mà tên cái ngao cũng biết há há cái này há cái đâu gì mà uột ở chỗ về uột nó ở trên ngọc ở trên phần màn ở lại chỗ đọt prum phong à cái nứt tập prum phong à na kia mi bộ cồn phong nẹo anh phong nẹo đất xa lô phong đại chạy cặp bọt phong cái đại chạy cặp bọt đại hôm sai công can ca mai cho anh chạy cặp bọt đấy tự dùng ngào thì nó họ score vào má nếu bạn dùng ngày một nữa họ mày tiết lấy nó update tiếp là tới alien alien đó này hả bộ ảm mà nung một pro một phép ảm mà nung đã alien đó ai có bộ họ tìm luôn bao chạ của chút môi nhận một chia sang mình trầm tập đang anh kia mi bộ cô hay hay câu chào để chết đập hay phò lăng sao ta cứ chết chết đập hay phò vô bị cái lăng sao ta pro biết mà đại viên sao ta anh có to của tôi cái này còn có ba nữa bộ bộ chế cái cây chma nó rụng prai với tục đôi đường thoa mà đa chặt tục thả nó cua thiệt phong anh chị ấy nhá tại bây giờ còn dây thà ý cái lệch cho tao mê ai đang xây phong đôi đường bận nôm vậy đường luôn ai đi cho nếu tầm giờ tầm này tham chế nó lọt ai bắt hoa nhiều mà nè nó quát chè giờ tầm này nó mà thay cho về bộ tham cho miếng nào tầm này nông bữa tham cho mơ tham tầm mơ luôn ai bắt hơi có chè thay cho bao giờ chứ này thay cái lốt trâu vậy ไอ้ tầm này đó sấy ủa tại bên prom ủa tại bên sấy con đó về thề dương như thôi về hoạt bá là cái mình mới sẵn vậy còn dâu pu ai nó tụi bên mới pre cái tệ điều về mình thân ông men pu ai những cái tệ điều về thân ông đai rồi giáp đi u còn trời kia rồi ai để chê xe lục bục nó lọc ai nó tại chui xe đai má miệng đang luôn à tâm nhung thôi mừng thà vì thề cái ta trong anh của bố lại cao mơ rồi à chà trên kia môi mơ một dây tuần một niềm mơ một lại cà phê ở thọ cả làng anh mơ à cả là bạc và cả lồ đúng không ạ ok đăng lưu phòng mơ miền thật vì thầy bạc nâng tế để dương ai dùng nghĩa bàn ở à, tế cơ tư bố lưu sàn chia bố lấy nào bố lấy lúc nào ô xa lì nó lúc thì do anh cho Facebook lúc đấy đọc tên là bay bố nào bố cung dục hiệp bố lấy nào bố anh nè ai xong tao cái clip phong ngon mà dây kia đầu na chặt tới nhau cũng dọn đọc cột màu đào chặt về toàn dây dần à lấy bộ sải tới nhá bộ sải tới nhá rồi chỉ cầm đất bài sải không đài tầm rạp khâm việt na na quặn dây vừa đứng mà chỉ mía bắt đệ có tiền đằng đai hay quặt thà cào cột sầm đai được non thò mà tên na thì mỗi thà bị phục lô cà pi cà lăng được non thò mà chán nó không à bởi từ đó khơi đi nhung ở đó khơi nhỉ nhưng sẵn từ đó bởi dương cho thò mà chạy nó từ nhà ai mới chơi ai tiền ai một phòng thò mà chạy ai mới chơi ai tiền
à thập quy à thamô đây này thì ai không cho thamô chạy mơ được ai tháng được miền tê thua ai nó có sâu trên đi mọt này ui cô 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 thà dơ thà dơ chứ mà chỉ mù là than được đấy đại bộ miền và tay miền bị môi đai cứ mạch chỉ miền và đệ và tia nếu không thamô chẳng bất chỉ miền mềm còn thà nó miền mạch chỉ miền và đệ và tia nó còn à cả lắng bộ miền à là gì đừng quản tịch còn thà mạch chỉ miền và đệ và tia nó xây cái xây cái ផ្លូវផ្លូវស្អីគេផ្លូវទេគាត់កំហុកផ្លូវហ្នឹងគឺអារម្មណ៍ត្រូវអារម្មណ៍ត្រូវអារម្មណ៍អត់អញព្រោះនេះដែលហៅថាត្រូវហ្នឹងសម្មាហ្នឹងគឺអារម្មណ៍ត្រូវមិនផ្លូវដើរដោយលោកសុខទូចថាទេមិនដូចត្រឹមតែព្រះអង្គហាក់សៀងហើយបកស្រាយស្អីខបដិបត្តិសិលសមាធិបញ្ញាទេស្អីគេហ្នឹងស្អីគេហ្នឹងគឺអារម្មណ៍ត្រូវអារម្មណ៍ត្រូវអារម្មណ៍មិនអ្នកដែលចង់និយាយណាអារម្មណ៍ត្រូវ អារម្មណ៍ត្រូវប្រើពាក្យអារម្មណ៍មិននឹងត្រូវទៀតខ្ញុំអារម្មណ៍តាមពិតណានៅក្នុងមេរៀនរបស់ព្រះខុសពីភាសាខ្មែរនៅក្នុងភាសាខ្មែរយើងកាលណាយើងនិយាយពីអារម្មណ៍យើងនិយាយពីចិត្តជាងមែនតើណាប៉ុន្តែកាលណាយើងនិយាយពីអារម្មណ៍នៅក្នុងមេរៀនរបស់ព្រះពុទ្ធអារម្មណ៍មិនមែនចិត្តទេអារម្មណ៍គឺរូបអារម្មណ៍គឺសំឡេងអារម្មណ៍គឺក្លិនអាស្អីដែលមកពីក្រៅនោះមិនថាអារម្មណ៍ដល់ពេលអាខាងក្នុងនេះគេហៅថាចិត្តឬ
Tha rõ mến cứ dây bị chất nóng á, mến dây bị xây đây. Khi nhóm mẹ rõm khăn. Khi nhóm mẹ rõm chết chó. Nên ai mẹ rõm chết chó mày. Toán đấy. À lấy mình chọc vào cả này tê. Tha chẳng cho thả con chế bạch mày. Thầy trâu cứ à rõm trâu, à rõm ọt anh. Hãy cột cột chạp ra một chút này. Đang bây bằng cao ban chi à rõm ọt anh, à rõm trâu bán. Toa ta dùl mê riêng mùi sân. Mê riêng xây kế bị phục lô cao bị khả lăng. Cả lăng cao bị khả la bạc. Vân trụ tranh màu chi tầm rung. Bạch cụ cho bạch đây thầy. Sai phía gì. Nó. À, bà nà lấy công toàn tất bị tầm rung thầy về trình mong nhà mạch mạch. Cụ cho đây cụ cơ đây tầm rung thân á. Nhưng đành trường thầy. Bị phốp lốt. Cả bị cầm làng. Rưu tha tầm ốc cụp giang. Xong này bảo quát cụp giang. Nhưng có bị cụp giang này. À là thầm mà bài về cụp giang. Sẽ cụp giang mà đây thầy ở viên dây mùi. Đây hả thầy cụp giang. Cụp giang. Tiếng chất tiếng cụm nứt. Tiếng chặt ba mơm khôn. Trong sợi trong sợi trong sợi trong sợi. Cụp giang. การเจงปีนอกรุบยางการเจงปีกำลังก็ปรับปีแบบพบอ่ะไม่ปรับได้ปรับแผลพอลนะปรับแผลพอลอ่ะกรุบยางการเจงปีกำลังเคยปรับปีแบบพบไหมกำลังเขาก็ปรับแบบพบต่อติดผู้หายไปใจนู้นกำลังการเจงปีหน้าต่อเลยกำลังการเจงปีกะลาปะกะลาปะนั่นเองกะลาปะนั่นคือจ้องยิ่งท่า bầm này tôi đẹp xóm bị tức đấy phương tròn có thả dần tức đấy phương tròn xóm chỗ này chưa là bạc mùi cổ nơi cổ ông cơ bọt sọc mai chứ nữa nơi cơ nam đang là bạc đang cổ ông cơ bọt dành chẳng tút mình thấy nè nhóm này có một số thả đi con bọc bạc những ạch bạc thì chiên nê trong y tiết bù trong này nè thả bạch bạc thế đây thả tôi như thế nào tôi như thế hoa nóng à thả chẳng những sọc này trong đang tên bạch bạc thế đây tôi thấy vừa xa chạy màu chi cầm làng nó miền lạc nào thà chạm bàn mưa làm khơi tại vì miền chạm bàn mưa làm khơi đào cắt đào ấy có việc đại đã vừa bình tập bình đấy nó bị xa trong xóa á nhưng như thế có bộ ma thà đôi dương nước nông bật tục ngạn mỗi bật thuê những đại chẳng hào đó chẳng hào đó vừa bỏ thêm cho xa vừa bình đẳng Obama cho xây từ đâu mà chú Obama rồi Obama chơi vừa thà đạp quạt đài nữa Obama như bị trôi chiêng lục bộc Obama tha đầy dương nữa nhưng lúc trong tập tiền thông mùi giống như nhung giọt đầy bao nhung tơ na cái đó nhung cầu cái lọt nhung giọt đầy nhung khất mà này cái đó khất tơ nó rồi khất nó nhung bao bao cái này đầy dương nó cứ mình phọt làm pi crop chất đi u tơ nó bị chìm crop bao hai tuần này tơ na có miên tập đây để Obama như trôi chiêng này rồi bạn vô này tầm na của cầm lang này cướp giang cầm lang oh còn thằng cầm lang khác với bẩm lai một chia cầm lang sốt cầm lang thiệt đấy chẳng thấy phần cướp giang cầm lang hai thằng còn thằng cầm lang nó cứ chia sạch chặt thằng mùi cột đại hai thằng sạch chặt cứ là đang thấy vụ bị phục lỗ cứ cầm lang chân bị cầm lạp bạn xong thì tận đây lưng chó hơi vờ từ đây tru
à lâu chừng rút cả lá đền chương thì cho từ bồn đáy còn bạc tha bị phục lố ca pi cả làng bạc hải đó nữa xóm này à mò bị nà chứ mò bị cả làng à lâu xuống thì cả làng mò bị nà bạc hải thế đó còn bạc đấy nữa từ chỗ đây cả làng mò bị cả là bạn nó mạch bằng miên cả là bạn nó bị vơ hay cả là bạn nhâm trọng đăng này bạc hải thiệt nhưng xuống hải phò lắm cả là bạn thơ bị ấy thơ ủi hồ nè thơ bị tất đầy phương tròn khinh lọt sạch tệ hơn còn là xe thầm đây còn lọt bát hay anh xua anh à tất đầy phương tròn mà nơi không biết thật tầng ô bảo anh chứ à biết thật tầng ô hả tầng ô à tầng ô nó bị tất đầy phương tròn lắm cà phê cả làng cà phê cả là bạc vơ hay cả là bạc thơ bị ấy thơ bị tất đầy phương tròn mình anh vô tất đầy phương tròn mà bị này về đêm toàn miên cả làng về đêm toàn miền tận đây phương cho khang cào này cả làng thiệt cả làng sợ bà ai này tiếng về toàn miền prom nông con trai prom miền tham cả là pa ayo ấy mà thưa cả là pa tận đây phương cho à tận đây phương cho cho vậy nè ơi xua cho ập cho sợ bay của cột đăng này à là ngông luôn ai bằng cả từ sợ đây luôn ai bằng polo kê xong nữa nghe liền giờ của cột mà đã thì của cột đăng này của cột ấy nát được ai nó ai vì là ngơ à tròn thành đăng ai để tham cả mình ăn bà nó cũng biết ở ai chỉ môi nó và phốt nào thì kể tệ điều tích mỡ sau bây giờ một phút trạng đấng của viên đơn tình trạng này sợ đa là chạy cái chạy đang cầm hô nâng bao một phút trạng nơi bị mốc ọt vào giao đây không một phút nó bị xe anh mưa dồn còn ai nó mềm phút hay ai nó sẽ điên tầm prét đấy một phút pin cá cũng chết là tình một phút mà đã hai thằng một phút nó đang thằng lăng mò bị nào có mà đang thằng là bạn mò bị nào đây con thằng rướng bọc luôn ai mua xong trong tờ giấy xây xong tiền bột đặc sản nào mua thịt bọc đời sản luôn này à thò tiền nè là bởi vì vừa lúc vừa dương thai dương ọt thợ bá là dây tam trăm mà chẳng à lại tham bạch thai dây thần buồn chơi vậy cả là bạn đó nghe thơ bị tập đầy phương cho nhiều mau bởi dương xuống là dương xuống đánh đau thà nhâm xuống sầm nuôi lên lên tá tập đầy phương cho đầy lục bụng á giờ một xóm chia là bạn nó lục bụng bao nó bị nè cái nhà bị nó về nơi bị thằng oan đây ta bị thằng oan cứ bây giờ thằng đồng phó nghe ai cho xe thằng này lọt lần chứ à lấy chụp ắt chào lại nắng này chào thằng chứ giờ mà bị nào vậy ý xua bây giờ xua chứ lọt thằng mình xua đây xua bây giờ tăng phí liên đây xem à tròn ai tham bị phục lô ca ti cả láng miên bây giờ cả láng ca ti bị cả lá bắc miên bây giờ cả lá bắc thơ bị tật đầy phơn chó ai bộ sái thay đường nước miên bây giờ đâu phải anh còn là xua thà cho à à tập đầy phương chó mò về nà tiến cái thao phải chảo cái này anh đã có đau mày anh đã có đau tị mùi tị pi tị bay chẳng này sọc sọc anh có đau mà sọc sọc cái là bạn thơ bị đi học trình chữ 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 gì anh dây đường ông tham biết phải chảo hay khnía còn là xua phải chả mò thôi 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 không phải chả thích nhóm chọn đăng bộ phục nhóm mũi chậm anh chọn đăng bộ phục là lôi cái chữ ạch bị lơ chẳng à ạch chẳng anh smart thử bú chia cho cọ xong say với làm từ lừa tật chia tới mò pina mò pina mò pina mò pina trọng đăng nhưng còn trọng đăng khâu ấy chấm này về sau thì mới bảy buồn để tì buồn làm mán khâu ấy tới cho nó rủi còn xuôi chẳng nhưng mà bây giờ cất màn tê chẳng chê vẫn đang sang là hai bát này còn ọt tê bảo vệ châu mê giống chà đô đập chê dương vậy nhỉ xong thằng ngọt mê mày là bạn mò pina mò pina tật đầy lực trò tức đây lương chó đang giao bên nào đi xua nhau chơi ở bên giao ha à lấy chục xua đó một thôn pe xua tiền à lấy nhung xua tha à cả là bạn chặt tụi cả thơ bị tức đây lương chó đang giao bên nào đi hay xua thay bằng vì vợ mua ai tiền vì vợ lấy sải vì thật sọc sọc ăn miên ấy cũng có to thật nhưng mời vì phục lâu miên ta đang mua ăn miên đúng không chó có miên làm ho có ăn miên bật lư cũng đang yêu cũng ăn miên này sọc sọc coi hết vợ rồi nhớ mà roa cho là na roa sạc cam và phim này sẽ đau lừa lộn nữa sọc sọc với tơ nhang cả đây nhưng cần bơ nhưng cần hai phó mới nhưng prà thứ ba tới bơ chắc thứ ba tới kinh chém cần chơi nhá và đi câu là anh rút bọc chém buồn prà tao lọp á hai trăm giờ nó cần anh cứ thay lừa lộn miền sẽ cái đèn môi với ai nhá đợi miền sẽ run tràn một thế này là bạn vợ là anh xấu chắc à thêm cái vợ vợ đứng ấy thêm vợ à mà nhôm thao lư ta lê chẳng tích cát ấy để nhôm lư đấy nhôm xây lư đấy mà bị Facebook nhôm để đấy
nhôm xây xây chưa có mình bắt thì mới nhôm lửa để mình cô tơ cho mình nhôm David Khan nhôm mấy con lửa lấy nhôm nhôm chân như bắt thế nhôm lửa đấy dừng dừng nhìn thì sẵn mà bị Facebook nhôm mấy giống này nhẹ là con lửa internet nhôm mà lại lại đặt nữa nhôm to tiền to tiền lấy chụp xua và là bạn mò bị na thơ vị ấy nông dâu bị na nè thọ phải giao tại giờ cho rồi luôn môi hỏi thấy ban bị bơ trong bài thằng bị bơ chắc ạ bị bơ chắc ạ anh vừa cua đâu sẽ chiều na na mũi mũi ai bằng hàn mới xây mũi nè đại bị bơ đào luôn vì biển thò tì pì tì bay chỉ hai thùng rối nhà ai cho lao cả rồi bờ xuống thì ở phải giàu có phải giàu biết ai nhập đào được nữa đưa dân ngồi trận chẳng mình có bộ chơi đâu mình giờ bộ ấy chẳng có bộ chụp chẳng hay đừng mua mua chẳng là mưa sắp đấy ai còn sáng sai thích na cái sau cô chú ai cái lơ mó đấy hả chè bạp ai thà thà bù trên bị ba tia prom nhá rồi bây giờ làng thà mới chú ai cho ai so thà ai prom ai khom thà do cọ cả bà mình giận họ đập về số số pro chẳng ta rồi bị khăn đay nà cả làng nữa bằng riêng tham phải tới nó cứ rom anh rom sọ mũi cả làng tiền chẳng mừng gì tới nữa mấy cô vợ anh mà thân nuôi thì bực chơi chơi lòi nữa suối chứ à ruồi luồn muôi suối tiệt lỡ đâu thân nuôi chẳng bơm chơi lòi để tụng ngày ai suối tiệt hả hay cả là bạn đi miền ta mặc crop cốt nè mấy cái anh đang tham viên ở crom cơ bớt mình có bốn tay lư thả mặc crop cốt mỏng nó chặt cả bán mới thông á nhưng đang chặt cả bán thì còn non chẳng mày bà buông cho tỉnh cái luôn nè sạc sàn lại đang thả chặt cả bán non mày mà như bài cô đặt sai nữa bài phải chia sai cho nó khóc đi nơi không có đặt sai sai nào đấy bên đây là gì bên chạc vá chạc vá mũi cầm nọt đói phôm này sát sam rồi mùi mình đây thả mà nụ dương mũi à bài dập phôm bốn nhưng rõ không này tê và đá của mùi bập hết nhưng hai thả ạ mà nụ rốt bập rốt đọc của mùi bập hết à rốt bập rốt buồn bập hết sau đó cứ xà muối nè xà muối nè mình tha xàm sầm muối bập hết á nơi chỉ muối kia được đặt cái kia này nơi nào nơi tự tôi là đâu khơi thành chân bàn dương cầm nó tham muối đồng vùng nó ao chung tham muối chặt cả bà không ấy nhung mà đòi pê sọc thằng ngày nó không phục quan phải đặt tận muối giờ toàn đâu khơi cả lại ná miến sạt miến chỉ vật phong sang là tha không cả lạ xì muối đại miền vùng này cài rọp rồi quản liền nắng cầm nó lên lên phong nè rọt rồi còn liền phục môi cả lạ xì mỹ kỳ về nữa hôm toàn rồi khi xảy nhà này sẵn miền chỉ vật phòng nhưng mà tam này nắng trời dốc cả lạ xì từng lai chỉ tràn cả lạ xì các thôn nhưng cả lạ xì dùng tiền rọt rồi cả lạ xì tử một riêu rau ta miền sạt nở được cột nông sản mùi phun nở bà cột bàn hay ao chung tham mùi chặt cả bà hay bà sam bốt bong sầm đây thá chặt cả bà miền anh đây anh non về đây bọn tôi không chạy cả ba đầu tay đây bị ngái sạt được nóng nốt còn một thì kể chúng nó ngái mau bị ngái mau bị ngái tôi tập sai như vậy bọn bọn vừa thoát bắn chạm đầu mà thả thì nó đấy chịu một cột ở đằng này u sai vậy sau bài thảm này bọn một cột nó bay đo mà mơn chạy cả ba cái đầu mới mà mơn chạy cả ba tính này giờ còn lạ xí u thôi được tiền sạc cây nhang này nhung nhọc trong bài chứ u còn lạ xí cái nào bận đồng cài về nơi cái bài này u tới vì miền đồng rồng chia u tròn làm đồng rồng chia cái nhanh cái nhang ấy khác cho nên đúng không cái đại chúng mua viên mà chết đấy chúng mua viên sang cái thai dương giờ tụi nó mình nhọc chột bà mùi riêu rồi khởi sản sản mùi phốn bàn rọt tham mùi cả lại mùi chặt cả vả hay chặt cả vả miền rọt rơi rọt còn rọt mơn lâu đó bà sam put ra bị thằng anh này cắt anh non tạ anh này anh non men chờ rọt đấy nè cứ mình ai rọt bà hay bộ thông dạng nấng lục bộ thạc la bạc đam chỉ bị la bạc mà rọt cút sao máy mưa mà cầu rộp nông tiền sao và tiền đi và tiền phục lộ môi quan nà phần đấy xóm mà thang được cầu cổ lộ bố của bộ trạng thì nó xóm tích nó bởi dường có hỏi cho xóm tích bộ trạng đường tiếng là cổ lộ bố và nơi cầu cổ lộ bố thì nó mày mà chẳng có tiền họ ở đây rốt mà nâng khmai mà nâng khmai nông tiền sao mà nơi khai nơi phân nông bên như thế nế nơi cái này nà để đồn ta dường ngọt chả nhẹ lại bọn nó bày chiến mà nơi nó xóm tích nó tớ nớ bà chặt cho ca con cho ca bà đây tìm bà riêng
cả muốn rằng rốt tàu thali bật tờ bàn rạch Canada bật tờ nóng cả là bạn tờ nóng bạn bật tờ Japan bàn làm rạch cả là bạn tờ Japan bật tờ thường dù đồng trầy sang cặp bùa bàn làm rạch cả muốn cả là bạn tờ nóng bạn cứ chọn bọn cả là bạn nóng rốt tam về bọn tham bạn đang nhìn dây tham bánh mấy điểm đáy về si score crop về đáp tờ nóng có viên trong bị mèo rong hả bị chuột tụi bây viêm xây chỉ cần đây có miếng bàn bàn đăng này nhỉ cô riêng là bạn tình này nó hổ ớt hạ từ đây cho nên tiền đâu mọi đăng xây thì xa thuộc xa thuộc à cả đời là xa thuộc mà bàn đăng nơi tập skim thế này tới liệt bay trường ghi bay trường anh vay ghi rộ pet mình vô bị con lang ấy nó rất là rom ớt anh rom miên anh cái ú bập bập chút khô ớt mà nô cất vậy hai thon mấy đại ớt mà nô và kế đừng vậy copy đi xa đi ca đây miên mà nô với khả đau ta chẳng ta nên mà vậy trong mình lẹ bán vậy qua bị buồn mà thà bờ sân cầm lục bạc còn lục khá ớt ớt khả đau đi từ bay chỉ lấy bay chương kia tiết ai đọc cột sống trong ai của bộ lục xong tung o nè miền nay nó sập tung o bộ đại sát tung o một yolpi còn lang hai bàn score pu sầm nang miền pi thì mua yolpi thua còn lang thì pi bàn score pu chi là na các bà đi cô một đường cùi một chỗ ừ bốc dây bắn đăng hay bắn đăng thằng bốc chưa bốc tiền vì ở chết vì ở chết ngao vì màn tĩnh nữa làng của bốc thế là nhổm chú vậy bốc thế nào còn câu lộp chặt ta bốc nó trồ phong nó thằng anh ngọt ta nó thể hiện ột của bốc mối tiết à, nó chạy bắt đầu phải đấy của bốc vậy tụi bây bốc có bị hiện tha đấy lắm vì muốn có rừng tớ tớ xếp tớ vậy à lấy câu rồi nhổm của bốc nhổm đăng anh gì thì tôi chưa khá vì đâu khơi chúng nó on bao giờ đang thấy dương trồ chẳng á vừa mình thầm bòn thấy thì vì còn chui xe chui ấy chẳng tới bây giờ cái vay chẳng chui xe chẳng đây tới được cắn chưa chứ vì cùi tập trồ ngày ngày rồi nhớ về tiếng ngọc ta bất vì mình đã chết là thì vì sợ tơ thì không vì cùi rồi nhưng trồ lại trồ từ bốn đấy này trồ tới này trồ tới nó trồ từ bốn lâu lâu bốn tết nè toàn pro để cắn thằng mình nóng này bốn đã và giá ta sọp đấy và giặt lộp lộp sau ô bột mẹ nó ara hòn ấy nó nông ơi đó ngày ai vào xa hay nông à các bài nó phải chơi là kệ nó á là hai à xa thụp chê thay mà mặt nó á à nó quy từ rồi ngót để đăng luôn hỏi tham gia cho bạn á cả từ đây còn gì kinh doanh bài muốn thằng mai giữ ngót thằng kia phải chô thế bởi kia cả đau ngót thế ai đây khơi nhà nào muốn ngót để xa cái chê rồi còn đây chẳng còn chê bộ rốt mai mình không ai nào muốn ngót thứ có bên nào ngót thế ta kê bơ chế nó bơ chố nó ngọp miền mật bật mũi thế sót nè bà miền mật bật tham đấy hỏi nó có thể đầu tiên không chặt thả từ đây anh chẳng với anh dưới tôi bây giờ bộ anh thẹn cả ba cả bọn anh chào lên rồi chỉ cầu xây cái đau gì nữa từ cất ấy còn đang còn tay đôi chỉ cầu thân anh dưới còn sân anh dưới còn đi đâu ta mua màn không bảo vì miền bên liền mà chê dân mình hiền của mát bộ anh phong á ở miền mật bất sao bây thầm mà đẹp mà nó đi cầm sọt này nhung à mà nó uốn luôn có buộc mây có buộc đây thầm láng luôn cọp có bóng cái việc thôi ai mà nó miền chặt lo làm thiền dây cả khai dây tức là chỗ mà nó nhàng mà mình lâu là lộp mà dây chẳng đáy đằng đáy cô nó đằng dây mệt thế chuồn ai ngọt lâu khơi đây nhung bê đây nhung thơ luôn này cầm buộc phật phải kê bê ai như miền ai kinh dây nhung mà đôi thở đất bia sẽ đạch dương tìm môn đại vì buộc bê tìm đại làm trầy chứ trầy dễ cao dây tức à phụ ép ọc bán với chạy thật bài bạc nhục nhung chỉ đặt lạp ong ong chặn một trầy chào được một trầy chân o nhật bà này à dưới phụ phê cho nhung nhớ mà bà nhung phụ đấy cô nó thói phụ thay nhung công chi cho mấy cái đăng luôn thay nhung tức phụ với kia hiên giấy nè luôn nâng dấu dụa miền là hiên giấy nè nhưng anh dây cũng hôn vì kia bán nhưng chú đọc ai bán là vì dân lạc ai mà hiên đói nè nông rồi nâng rồi như thế là nhưng ngọp à ngọp sẽ lạc là một chùa phê có anh nè bạn đi bọn chỗ cho bà hỏi với mình ngọt sẽ là cho bạn mùi thật là bà cầm ru thật là bà biến thần khâm mà lại không xây đâu nè sao nào cũng khá là tôi tự lệch sẵn kỳ cho nia phong mê riêng đúng không ạ khá nè vì phải nập biên rưu thật tự prung với những mê riêng trở xa tốt phong nằm bây con trai to cao rồi dùng một sọc xa riêng sốt khá nè tôi lo không quên tạm phân tới bên dây tới đưa rốt cả lá đôi dương trang trá là bên dây dùng cất nè cà phê dùng mà phải lột tay dòng này
nhôm mờ mờ hay xong hai phần ấy chặt cả vá đo thật lùng thật lê đo là vương là vơi cho nó hai bộ quân mình tràn thì dường phóng xa mình đừng cầm kéo hay một crop cốt tiết nhôm chia nhôm sụp hẹ nhôm bia đẹp nhôm na đây đây bị thòm nhôm chia tà nhôm một cái bàn lư cái lá bạc là hai mày này nơi không có đặt sẵn nó bị thòm vậy bị đường cái lá bạc này chặt tạ cái lá bạc rút bạc cái lá bạc xong nôm đây cái lá bạc mới miền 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 lư cái lá này miền lư biển cái lá đấy chặt tạ cái lá bạc rút bạc cái lá bạc xong nôm đây cái lá bạc này bây giờ lư chẳng đấy à trong dây thầm mày tật đây phơi chó là bà tôi bay theo dương bay vì chỉ chỉ mới đi tôi cái đây bởi dương chỉ dương bồng bay bồng phật thứ bồng này tôi bồng phật dương hai cả là phá hai bồng bay từng bay thì đây phù vị tôi bồng phật là những con bia bồng phật này dương hai thá rụp bạc là bạc hai rụp bạc là bạc miên bồng man chú bạc thằng bay thiệt mũi chú thằng cay bao nhiêu mấy bao nhiêu dương bay từ chia sấy molecule atom và là bạc thứ miên bồng man chú đào nó tất cả bao nhiêu mũi dùng cắt rồi từ kia ở giờ kia từng bay chậm miên bồng man từ rộng quá thì chào nó nhôm sạch bao nhiêu nó nhôm bay từ chia molecule nó còn nào thứ hai cái là bạn nó men dây từ đường robot thiệt này bạn thay thiệt thế này chó nó có miền là bạn về thiệt lớn có miền tất có miền tất có miền molecule miền crop về tay dương dọc này bơm cả đấy nó họ dùng cất mới phải đây mai mối nó miền màn là bạn từ hả vậy tại vì các bạn đã trong trường cũng thông về thó nó cho lịch phải đây mai mối vì phục lục thuyết phải đây mối thuyết rằng kia phục sọc phục sáu phục bột phục na không phục quan phải tận dương hơi nơi miền bắc tràn cả phục dây dây na chạ có ba một và màn cả là bạ tôi bị tràn hay thay ban biên mặc rộp nhau mình mặc rộp cột dâng mặc rộp cột tiết á hai mặc rộp cột năng tiết sao vừa bị khốn này mình trăm ta bản năng thế nhau à mặc rộp cả là bạ mặc rộp cột nữa hoặc chạ tay lẹ phong cầm lang chỉ sạch chạ phong ở prai pro thôi cầm lang nơi đây chỉ cầm lang ở prai pro này prai pro to là sấy để mau bị cầm lang dần đôi thằng cầm lang bị sang chỉ ấy bị prai mà chỉ ấy anh đang ai prai pro anh đi trang tục hàng nà ta còn tại a cầm lang nó rứa a tua cả là bạn nó ở prai pro thôi nhưng cận mới nếu không biết đến bậc sam phốt sa pe sang kha ra anh đi cha anh nà ta tục hà tệ group giang không thom mà chuyện đấy trời ta anh đi trang tục hàng nà ta trời từ lúc còn mà trời lẹ hay ấy cả lang hay đang cả là bạn nó ăn prai pro đây cục giang ai prai pro bàn cần mức vì mình thun thun ngao thì bây giờ sắp đặt tiệc vận tải bởi cơn chỉ làm sao này nhung smile nó rụng lìa mê lên prai thằng sòng rồi bạch trang nó bắt đây chạy sầm một bạt phong bạch trang tay lẹ phong mình tra chỉ muốn được bạt thôi mà chưa đây quân thằng này phong cần mơ hai đâm thằng không mấy thế cần thằng luôn miền bắc nhà nó là xa đại can số cao to cái thằng bé chê ấy copy chê đây ba viêm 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 chê chê đi vì copy chê đốt được nè ngày mà ngày quỳ mờ bạc khai bạc tật bạc chàn ngày đang chọn đòi pel hao chọn đòi pel hao gì xe này kĩ hao kĩ hao kĩ ngoạp ấy kĩ sang chắc cám chắc tơ ra nhà chắc cá thì mới điên đúng không kĩ kĩ hao thì tiết chám ạ sang đầy rọp lồn mục là bò miền lẹ phong miền trên mục phong rọp lồn là bò lộ cồn pì cồn bé nó chật đau gì chật cá thì thấy bạc liền người ta anh mới đang cho đấy đúng chất giấy chất họ chất chanh chà lắc mẹ chất dây dây rụt chất bạc sắp bạc là ta chất ao chất ao kỳ ao nó chẳng mơ ta đo phê về lý chẳng mơ phụ nó về đâu cả bộ nà phụ nó thật tục anh cả bộ nà rụt tập buồn nà mà chất ao cả bộ phụ nó hỏi phụ ta họ hỏi buồn cả bộ nà tiết vù hỏi dạ khó ạ cây mà cũng nó đứt bộ đó sao thắng ta ở anh bàn giảm ra cho anh rồi khuôn nó lộ con và cái thờ anh đang mình trả mình hỏi chất đau chất sang cho ca luôn ra cho ba đi cô chạm bị nâng tốt ạ chất cao thì thay bạc liên rồi chất về qua nó chất tơ về nhau rồi chất đều chi thị mà nó nặng chắc hỏi thử bạc cho nó nè vậy ồ nông chất là nông ạ bây giờ nam ơi đường chiến nông ra chiến hoa hai ngày này được gặp bốn nữa ta hẳn liếp tiệm lưu và hai ra nhận này và hai bây giờ nam ơi Atama jay ao na, tu kang ai kang tay. Kit man. Kit kat the tay wall lian hoi. The third movie mục la bò, rau kang trana. Bay gà thom lai bơi. Oh. Thrash tuk chum ka mục la bò, chum tray, chum sap.
kỵ ao anh ông kỵ ti mùi đập về kỵ ti pê cha hao tường quạt hao vậy khi sọc hiệp quạt anh dây chuột chuột hai về về hai mẹ đội môn này môn dây rốt roi và lần dây rốt nực dây chuột chữ của cha ông thì lẹ bằng kỵ ao nhồng kỵ tơ pro mà lâu về hỏi bà câu nói con cái tan nhau để ơi thá nè tường quạt tơ tụi bay quạt thẹo quạt quay cả ba rồi hỏi nó cô tự đặt con tên này nhưng khi nhận thấy sau bài tập bài đại anh câu anh tục trận phát có viên miên pro thì cảm thấy anh chết cực đi sao mà chết vậy à đây và châu thèm à phụ và châu nó người miền phụ sao mà trong này phụ rồi những hoạt vì còn là đặt profile vì còn xe vì tàu tới cùng sầm đầy những bò lo nào chặt bàn đặt rụp những tàu xe tàu là hồ tàu dòng luôn tàu châu comment tàu anh đang comment trên cái những ai ở đầm phong thật thật trời đừng kỵ kệ không đẹp à thật trời rồi những ai ngọt nó kỵ kệ đúng không của đang tập lên mình biết về xa cầu thì vừa bàn chỉ giống là rung nhảy mong á để đi bị giống sâu thả đột ở rồi khỏi đột ở khỏi rồi cháy vừa thay anh trong đốt á đốt này khỏi mong màu xì khờ vừa thay anh trong được sâu sạch lại trong một chân thông nào đi rồi ai cháy mong và lột lường màu cháy mong xin cả nó có rung nhìn ngọt mong anh là cái rồi cháy tớ mong tớ trả hay nên tham ăn dễ dàng tham ăn mệt bật anh qua đi và dễ dàng buồn dễ lắm đường kinh dễ lắm lẽ thấy phong dễ thức trọc dương xong mềm đài chọc tốt ấy chọc tốt có problem đấy nhưng khởi miền miệt tra na phong còn dễ dương bán những gì quạt bình thức đạp tơ đạp máu thoải bài đây ta nhôm cất mới à là gì đầu tiên hai cả lăng máu à chặt đá mà tua quạt này cả lăng nó bị bọ máu rồi nhôm chặt đá nữa vì bằng cao ban chia cầm lang sót nó cầm lang thiết xây được cầm lang thiết nhóc nè à từ đây lương cho cho nó tam bất vi chia cầm lang đấy phần hai cầm lang thiết nó ủ thô đen đi cái đó anh đang cọt xà la thmo phục cai đà ra ấy tặng con thì đang vi chia cầm lang sót tê vi chia cầm lang ấy và lại vi một chia cầm lang thiết này vi chia thiết dương hà thiết tầm lạp khâm bị sna quạt vô thà đại hà thà vi chia mông pi sạt lốn từ tua qua thà vi chia thiết cho lòm thà thiết tại bất cả làng rồi nó ngậu tôi được cái đồng tận môi bây giờ hai đồ có thiên cả làng rồi ông ai cho lo là thiên áp với chi đập về mũi tiếp hai cả làng sọt nó mới thả à ắt màu chi thiên đúng rù rù à na ắt màu chi thiên đúng ắt ắt khai màu chi thiên đúng anh đang hai cả làng thiên à na ắt hai cả làng sọt nhóm sọt phong thiên phong pi nó nơi li lom thì à thôi à sọt nó treo thiên u thọ nó được cái đồng tận mũi cả làng thiên à sống cứ bình tập bình đầy rồi nhôm lục đầy chỗ tập tiền đầy bởi nhôm thôi được cả làng thiệt với thiệt rồi đâu phải à crop tập tiền được cả làng soạn với treo nơi từ mò hỏi quan nó chỉ tua prom xà re nung nhóm bạn chỉ phục cài phục ấy tròng chu hôm nay ngày môn ngày đẹp ngày ấy nung cài pleang chu mê khmai khmai nung mò bị quan này xà re giờ chiên xà re bố mà cao mò mà vô sờ bỏ mò đi xa chiên và lấy cung thôi ăn chiên thì tiện ăn chiên mình dễ lọt mở mau để xả chiên là lấy toàn là chiên thì dòng dòng chợ đào mình quanh anh quay xe đường cai đường khai bằng kho đường ấy nó à phụ bơ chô rồi ngoan nó bị xe thằng ấy phụ sợ đằng ấy nó chui tam cái đào tàu xa thục chả mỡ rồi cái nào ở cặp bồ ra ôi uột nó uột nơi tầng ngày ngoan thế này đúng không nhung, sản phẩm miền Nam có tha ruộng nới để hà tha mạch chi miệt và để bát tía, rom trứ rom lang can mẹ để hà tha rom trứ miền đây tha ở miền anh thế, miền sát miền nào, miền anh miền nào cột giang cứ cầm lang, ruộng nới không rom trứ cứ đằng luôn nhẹ luôn lên về thà thiết lên về thà sát bên mốt, cứ từ tua qua chi rom cột trên chi rom tha dương cứ cầm lang đi, đó, cột giang cứ cầm lang thế. Rồi nó ấy sợ cho môi cầm láng, à rõ nó ấy sợ môi cầm láng tới nè. Tụi bây thật khăn cái đó, xa lành cái đó, cậu cái đó. À tăng ổn đúng không ạ? Có vì nơi cậu cầm láng đại, cầm láng đại rôn tràn ta. Mình chẳng, cầm láng ta. Nhưng xâm rạp khâm bí sản á, mình khó phải thả rừng khăn rừng cậu ấy tê. Tụi bây thật cầm hăng bỏ quá, tạch cháu nó đọc cầm láng tới cầm láng, cầm láng đại, cầm láng đại, cầm láng đại. Sắp đòi tao si vô cả lăng tê sana si vô cả lăng chui cái đó nà na à na quật than à na cái si châm sắt si vô lụ vô miên vô bán rụ rai thôi tiệt thông thông
tập pi nữa xong thôi tiệt phần nào phần này thôi nhé là đủ bậc quạt với ô thôi bậc quạt thôi tiệt đấy bà ta còn mình hai phò nữa đặt con trai của quạt đạp thua ta mình tụt tay nè bậc quạt chầm sạp chầm lạp quạt chầm lạp tới đậm bay chạy cái gì phó mới gì tới ai nè quạt chầm hỏi cái gì tiếc rồi sao là thay bon tiếc rồi là hôm đó tầm bên tên quạt dây con trâu tôi sẽ nạ thang nạ khôi khôi tao lắm lắm à cho bây bạc còn bị bạc à sao muốn khăn lố buộc vào lòm bụi pram rồi ông lắp à lắp à mình cho nó rộ nè sạch ra vay vay po trong tên là khăn ấy khăn nó chê chê với xong cua chê từ chọn ba lại ba nó từ bây giờ ca bây giờ tình đây thêm thêm cái đó nó từ tình đây thêm tình đây của rừng hôn từ bà cạn một lọc bò lẹn lụ này lụ nó từ bao giờ cực hạt thứ vô mong vô mong vô mong ạc miền dây bởi đường lộp hè ạc miền dây bởi đường tổ xài thì chẳng khán cứ đừng luôn cất tranh chia rom tha luôn mềm sạt mềm bọc cuốn mềm thiết cứ còn lăng đi hay còn lăng về bậc tử giằng mệt giằng má nữa còn màu châu đôi chân kia thế xòm lui xòm cãi cái đó vô mò cái đó có tụt sợi kê giằng cái đó còn là dưỡng miền hạt pol khu trên kê tử phụ nữ ruột prai từng lái bởi vì làm mốt vì trong bàn bọc kê vì cục đó nó bị che trong cho tiết nó ruột tại bởi dưỡng sạt xua với dưỡng miền hạt pol áo cái gì phong ấy giằng tử ta chạy kia chứ và là cam sát anh đại lẹ chẳng nghe nông áo ta ruột nơi mìa rom ọt anh rom trâu sọ môi cầm láng rồi nhúng đó mua tha xà ma tập thể ai xà ma tập thể cứ ở rom ọt anh và tòa pi mìa rom ọt anh tôi bây giờ cất đây rồi bu cất đây rom ọt anh tôi bây cất rừng khăng cái này đó vừa cua khăng mến bà nó vừa cua tập khăng khăng mến bà bây giờ cái bông cất hạ anh đang cà đi tục tư cà đi trời ta cầm chặt về tròn vụ việc khôi vụ việc giống đó nè việc việc giống tôi bấy đau cầm hăng chul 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 thương đó trong cái đau tôi cầm đau cái đau bàn tay cất bài nó coi chỉ sầm sầm ma sang cặp bạn đây tầm rap bẹt không biết na luôn cái thằng bẹt ha cái dây chơi tôi chơi các bạn lên bóng bóng bắn chơi đây rom bắn anh sầm ma thì giống bao nhiêu bọn mèo rom anh nè ô thằng bực bực mèn bị quấn nhưng chơi các bạn quấn bang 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 áp lọp áp khôi áp bồn mùa thai nhóm bàn phớ xa ma vị trà đài bởi nhóm cất thai đến khô chẳng anh mưa khơi nhắn một phần này mưa khơi nhắn lạp cháu mê bạn lạp cháu đó ô thôi nhóm nào mới có đau chất đó khôi mến lạp cháu đó cô nhóm mùa thai phơ nữ xa ma cầm bọn tạ đài cô nhóm chê qua tới thai riêng bộ bài nằm bây cầm chặt quát của mùa thai thơ xa ma vị trà đấy bố mọc đôi xa mọc tró vô là khôi vô là khôi bố là nệm bố là mên bà lọp ấy vô là chẳng bởi nhôm vô giống như này bùm vô bên khay như này với tơ giống cả lăng nè chia tơ giống ta cứ giống long tơ long mò chẳng giống bằng khay trụ mọt trụ mọt thì bôi lộn chẳng mưa rồi cặp bột rồi nè mình chia cho mua nè để tơ chặt ca môn kê nơi con non nông sầm nắng ở miền ấy vậy miền ấy có đăng vô lui sao ta mình chia cho mua như mày chia cho mua na khay na đi bột bột về môn châu phân bên chặt bài chứ sọp bê của mày chẳng cho hơi mê cái mê thì sợ hai đằng luôn thì sợ hai và phụ nữ của khang là chỉ môi cái mày như ai đang thì bà tới chỉ môi là nai đang có bệnh con thì tới chỉ môi cái mê vô để về che to to che là bệnh con thì block kia ở đây to vậy khang mê cái mê cái mày thì châu tôi vẫn áp thằng pon châu tôi vẫn lo thằng pon nó phụ mê vô thì vận tải tụt tôi lên cái cài này anh block block cái con report á ai cả chỉ mui kê nó khăng là chỉ mui khmai ấy nó khăng là chỉ mui về xây mui lộn nữa chỉ mui lộn đôi tham ăn thôi ấy cá anh cả ba mui chẳng anh nó tung vong tung vong khăng ta dòng đi chỉ về xây khăng chỉ mui lộn nga to to tiền khăng những game group hiệp cô tập hiệp vô rụp lộn tập cặp bẹt sờ rong bẹt ấy cô mẹ cô ơi cô đi cô đâu bằng áp lộn mà chua đó mà rồng nào mui cầm đặt ca thật xa vô đằng này sừng cúng mất nè này cả lá ban phải là guru guru phiền đấy tôi bây tôi sẽ nói là guru guru phiền nong thoa cái là tham sao bẹt má của miền nam chỉ câu này luôn dây para khâu tận đầu và tại miền nam cái miền chấm nét đăng phải luôn rồi phía xa cái đời chấm nét đăng thành cụm mấy phải luôn đấy tôi mong chua cái này tôi kịch các bạn này ban mùi đi ở đây luôn ngôn đó cốt cô ơi bộ này miền nam đây khâu các bạn đấy nhung đa ta khâu kia là khâu mà đồng khâu từ khâu mò khâu ấy khâu ở đây khó đi nhôm dồi pi samma tật thẹt rồi bỏ khâm biệt na hỏi nữ
rom ọt anh bộ đăng thật luôn màu bì cờ lăng dạng á tiền khăn tiền cao tiền cả đa đây áo từ từ đời rom ọt anh đồng tới miền hạt phò xong rồi máu trâu thằng ọt xong ma cầm mòn cứ cầm lăng được tham một bồn lấy dạng xong ma về cha xong đấy mà trâu chế chế bị trâu đấy chế các bà nó tụi bây thật cực vì đừng cầm chặt cái đây bộ bởi vô thật cua cầm chặt ấy cực cực tức chứ xong ma xong cả bà mong cực mới Obama nha nhung Obama thật được chương nhung bà lạc ai ra đẹp mà Obama hát đá mà nó bay đứa nữa Obama tụng môn chương nhung bà lạc ai đập nạng cá cứ dương dơ phụ bố nó mốc ai cái ai về đích dần bộ đạc phụ bố chặt tất nguyện trẻ thể toán miên đại phụ bố thế đại chi thiết pro tại cam ở cái ai nó bị cầm rào và tay dân tội phụ bố bà lạc thầy mình chỉ tự đào bao dương nà chùm rết phụ bố chào thiệt thầm rạp bẹt khâm Việt Nam bởi tựa ta Obama nó nghe mày được khoa rừng phụ bố rừng ai đấy bởi thầy chương dương bà lạc ai nó dụ ách mô ba tiết của bán này áo thầm miên rong ta chương nó mên dương miên anh mình cám chương xây mên dương mà nó ôi ọt mẹ rong anh đứng ạ của sơ cái này cao của cao thầy tôi cũng lắp lắp ôi sơ liền sơ nó cứ bọc ở đây nó mới đây là mấy mẹ rong ọt anh bọc ở đây nó sơ là bảo chầm trầy chầm nạc nồng thả hói xùa bạc xì phạt trái liệt chẳng anh cả đốp chẳng anh trầy tiếp chạc chạc máy chầm nạc nồng đâu sơ là ai bảo hói nó ọt thế ra cả nơi khác nữa nó mới ọt thế tích tha chồng ôi sơ liền sơ rộp màu màu bảo cho nó mình sơ sang là thằng cái đấy nó ăn miếng sờ lên thôi, nó sờ lên thì sờ thằng hạt bọt sờ niêm sờ chấm đưa nó rộ thật tiết ăn như vậy, đông xà ma thật thế nó bọt đẹp không biết sao cứ bản năng, để lôi cho mình vô đây, hai đấy mà tham ăn dây bị quấn, buộc quất cái dây bị tấu bằng hạ sinh hai nó tự bọt sai rồi đấy, giờ bỏ lúc tự bọt sai tiết lấy tham bọt sai đấy, thôi mà đã anh bọt sai kia anh bọt sai đấy vậy, to cái gì ta như đấy khóc, lục rú hạ sinh hai lốp dốc bị nhôm sọc bình đập sọc tối từ bộ sài của lô cơ thàm cả tế dương tình dây của đường mạch miệng và đệ và tiệp cả đào thọ cả đào vi là mấy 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 ví dụ khó tới lô của bộ sài thàm mềm tế lô ví dụ bạch phía xa nữa plu nông ti nó mềm plu đa ở đây bọn lô thà chẳng lô gì mà hôm mềm plu đa ở đây lô sao vậy sao là thàm thị bà nhà thưa của sọ thôi nè cái hai tập plu lô bị bạch khâm biệt xa nó sao kê thàng tha tháng mình vô đó luôn lấy cơ rồi bọn anh rom lăng căn mấy anh rom trời thì mua được cả lăng đè cả lăng được đất sót nha ruột nếu giờ ở rom từ sro thì mua ở đường đặt luôn anh vẫn đất nung trâu trâu mà trâu xâm rap lô cây dạ thua rứ xâm ma tập thể bài lô cây nhung được nông vi bật tay bữa đó mà thật má chơi thật tha lượng sân á bật sam put on sầm đây thằng mình bộc cô bộ nà chôn nà mối đá sẽ mang tập hiệp khu các ba bọc của kia anh nhảy bàn thả ní chìm bờ lõ ní chìm bờ cọ ca nhảy bàn thả ní ô ní lõ thả ní cọ thả ní chia sẻ mang tập thể kháng đá mà bọc của kia hai lỗ cây đời nhôm ruồn đó sao ngay à ní cột so ní ao cột so ní bờ bát đây ní bờ bọn nhôm của miền sẻ mang tập thể này bàn tay lỗ cây toàn này mền sao tá còn đó sao tá mẹ nữa nhặt từ dẫn vô uột bình từ bên đây là hay mình tới hai thằng samma sang cặp bạn ông này thọ ông bị thì samma sang cặp bạn nâng samma sát tế cư chía thọ ông nơi con samma tập thể thì đi về đây một cô lại nhảy bàn thả đi chia của sò đi chia ảo của sò thôi một cô nó cô tre đi con ca thơ của sò tre chui kê dạng mình tre đâu có đây sọc ai một đôi dạng mình nên chia samma sang cặp bạn sang đây tre đi nơi con cần lâu của sò chấm này sát tế đại khung cơ động phụ kế cầu chặt bỏ phụ kế mặt ấy lẽ từ khi nó cất rừng cỏ miền tây tháp bì đầy nhung của bông thực chỉ diêm tre đi từ khi nó rừng lõn vì tiêm ti ở miền sạt tệ nó ca khung cơ động chặt chim nuôi trong rừng nắng nên chia sầm ma sạt tệ là bỏ phụ kế nhưng cất hại thòi mực và thôi cho nàng lái cầu miến sầm ma sạt tệ cầu miến sầm ma sang cả bạn sạt tệ chị đào này còn tai bạc hỏi bạc tiết và sang bộ chạy trên những pi sầm ma sạt tệ sầm ma sang cả bạn sạt tệ bài này miến vị bạn chia sọc cứ tha nơi cả chặt chư sáp nơi lõi tê tham ăn Obama tham bờ trường nhôm bà lạ ai bà lạ cái ai bà lạ ấy máu nhôm mình ai giờ ai mình liên mình tê nhôm trời vô sập bù còn tai sập bù đấy nè công on bia pro sập bù gần đó là bà lạ đấy đừng có so nhá sao papa pa sa cara nàng miền cô lo bia trên bị ăn của so sẵn cô sala so và sam và tiếp bông bông của so sẵn cái nhé vô sập bù mà đã sẵn bằng hai cái đó chặt tật cô sala sạch chặt tạo phải giao tập năng cột xoang đấy cột xoang đấy tao tao
bà mình chẳng thấy ai chia bạch giá sang khá ra nơi miền ai chia sang khá bạc bón nơi miền rẻ bạc bón mấy thiên bà chia thì được đám chơi mà đám phái em và nó bà lá bư sắc là bình các hồng rực là mùi ai chia chia một phút mấy thiên trên mốc chia cuộc sau là chật phong ai cuộc sau là chật phong cuộc sau là chật miền bởi giỏi đỏ sát chị đào một tôn đại trời xong là bây liên ảo của sò văn tái thằng pin thì mình chỉ trời chuột thì bà sang quân bà Obama thắt đuôi dương chlong tập tầng không thơ sầm bờ bà mình thơ tới chlong cả thì văn tái đầu pin này ai chlong rồi thấy này ly sầm bờ đau thì mua như vậy bây giờ thì đó thì ta lẽ sầm bờ nó nâng tầng nâng tầng tầm bà đào hoa thằng lái ắt trời ca của sò đi thì ảo của sò có lẽ đại đại văn tái đầm bồn đại này đầm bồn đại cứ có thơ chưa nè bà mình câu sầu sâu sao mà tia sẵn mình tự hủy vô ai mà liên ai vô chôm liên ai trâu tá vô sầm bù và tá trong trái liên thằng sầm bù nó phong dân sầm ra bà sang phút bọn cháy ở đây mẹ bà có bà ông bầm bấy đòi oi muối tha chía lô cây dạ thò sầm ra bà thôi chôn bụi dưới nó cùng biển này nhu này dưới ơi xua sẽ đạp trong sầm thảm mệnh bà sẵn ba chất bỏ nhốm nè na mùi mà nè nóng tìm đi chia chất đại đá từ lưu phơi của sol chia của sol là chất tràn lan tràn láng viên đường thẹn châu từ khăn nóng mẹ miên ong bổng bầy bắn tách bay của thôi chốn bằng nọ lúc thời dương sơn son bay nó ở tràn chỉ đàm tuần hói trâu dọc đàm tuần này của sol này từ vực hạn được khăn nóng cảm thán phó ruột mà đạp đàm tham ấy viên miên bay cũng đặt nú này nơi trầm sáu thêm rồi tế của sol tham đàm cả tế vật hạt cụ so nước non sanh thị phong sanh thị của miền cụ so là một đại vipassana phong nước non vipassana của miền cụ so đại bàn tay chỉ lột cày đầu tiên dương dâu cụ so chỉ bát vật hạt tới tìm bấm phớt cụ so cái thời dương chào này đôi nhung đại sầm bù đọc nhảy ở nâng hai cặp bông vật hạt của so đấy dâu sầm bù nhảy là ba cái lò tua thành chân bàn sẽ bàn chạm tức tức là về tới từng ngõ và thôi chôn từng lái tới chờ lơ cụ so lợi chân sân sa pa pa sa ca ra năng tất lẽ cháu bà bạc cảm sân. Cô xa lạc sô bà xa bà tìa, cô xó cao nông chất chất sân. Và tôi mơ bán nó, bà chạy cái tê khả nông xa mà thảo Vipassana bà nó tự tử rùi. Bà ơ, à rì dạng bộ côn xa máy môn lúc xóm xa mà thị Vipassana chất đàn bình là hồi, đôi chân này lúc còn xa đạp thơ mà tê xa nạ bà bà tù lùm múc. Lúc dô bê xa đạp nâng, chúm ra Vipassana tay mà đồ, nhóm đài thu lọc lưu của cô tư xa này thô bạn tái cổ lộ chi ok địch tài nhu vị bà trẻ tài nhu thế chi bộ phết bộ cố đai sản xóm krak krai khả nông rương sản mát thị vị bà sản á giang sát đập về phát lọt bộ phốt tới rương đuôi thật trong phát lệnh tích đập về phốt trạc đăng đoàn bà hào các bộ phốt tích bột dơ mong kê vật hạt rùi hào dương thật tê sâu năng tương quy nạ đạp nạ trạc nông đập về dương rùm lông sản mát thạc vị bà sản á phóng cứ ọt thầm mong thử toàn ấy tại tui dì dàng ná dương nương sân khâm thạc vụ dương xóm ăn mùi đấy thì mỗi sân xóm sao tạm dạng bà nhá thì bị sân xóm của xóm bạc chưa lục cây bà mình miền đất ạ khá mục ọt đấy hào dân ban là bà năng được thầm mấy liêng chạy chối ôm ai đẹp là phê bà tích tích bà năng có gió đấy là ngày nào quên chứ bà liêng tiền hoài ôm ai kẹo đá bạc mọt bà đấy dân ban thì bà thôi chôn lá chạy thá sân khâm bà bốt chôn cái đó cái lô anh còn báo về nông tới cổ bà giống dạ cực chẳng nhưng dù là tình năng này bà xám bốt bạn nặng này cô là nó vót trang cùng bấy nè bài bật thôi chôn phóng bài đây dạy bộ cô phóng thay chỉ phơi cần đá của con đá phơi không thằng lại phơi không non từ đâu bánh hai cho nó non từ đâu cả cắt chặt sự sắt vì cho nó đã là nâng hai việc cần đá phụ nâng vì nó cả đá kì mẹ nó dân thơ luôn vô lấy cả đá lấy dân thế toán nông bạn đang ai bạn đang tự cho nhôm bạn đang tự cho thà mà dây lên cá rồi ở lăng chạm mưa về cào tiền ai chẳng miền cá bộ sai tiền á chạm mưa ngày cào thà mà dầu ở đây mẹ mà co được ông dầu mẹ miền ông bay nữa nghe sông đồ biển tịnh dầu mẹ miền ông bay bài lộ cây mòn dây tiền ta sao mà tôi thấy bao phụ dương bài na sao mà bị cha bao phụ dương bài na cái lô nhôm sao mà cả bọn tạm mấy thứ hai thà ca nghe trời đừng được làm bột bùn nó bị đói chứ ca mình làm lạp sát môi ca về cha ca bị biên nợ đất tây xây sài gòn đó ca mình cần dầu trọ bọn nợ tây cả mình bắt buộc từ lượng bồn cồn kế hai tháng sa mạc các bọn tạm mướn bạn nghi nghi mày đây sa đạp mướn tôi nghi đi nhiều mày đang còn sa tham ăn gì ao còn mướn tháng bị bom gì nghi vì nghi đại ca sa đạp nhiều té bị bạn còn cả nó vua
nhôm mơ chỉ vẫn bao nhiêu một bị bạo như mà nó thua chẳng hạn vì nghe mấy phần bị bạo là vọt mày nói bị bạo mấy nó vẫn cần được bị bạo mày phần nghĩ đi nó còn biệt biên mày toa vài cái ngọc bố và nó biệt biên đấy nhôm à chất bao giờ đẹp tôi cho mỗi cái ca bị biên thì năng thua ăn vọt à giờ pro thì cầm khăn từ một cái bông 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 không bị bạo đấy vì thua là sạp tại bị bạo nó vọt luôn vì dòng bây giờ nhưng mà thua chứ mày là sầu giống bụi dương mê nâng quỳ mơ một điện thế trả rồi hỏi và đang tự cho nhôm xong thì ra thạp về cao dầu mẹ mình ông bùng bay nâng dầu mình dậy tiết nên thì xa rập hiệp trọng ở đây xa bạc khẩm bì xa nâng còn dầu bỏ thamai từ xe dầu từ chê con trai con nâng lấy thật bỏ thả anh tịch thò về lòng á bụi nà bụi giống về lòng cái lòng nó đi tập liền bụi vầy sang cơ xây thức sang cơ xây bụi ai lột mình đó bị thiệt của mình chứ prong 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 chứ bà mặc hàng ngắt ai mặc hàng thì ngắt mấy vậy mình xong hai phò mà cũng trong dây gặp đây đòi phải đòi đây bạn ạ à bờ anh dây này bạn đang tới chắc nhung mình đang phò liền bài mình cùng liền luôn chắc rụng lòng.